bèk kuto. Ka itam kulét bèk itam até. 3 minggu barô iwoe cot makasoi meulinto meutuwah nyan, teungku-teungku imum icok lé Kapolsek. Sabu-sabu sikhan uni ipuwoe. Teungku imum icok teungoh malam, geuseuôt teungku imum ma, geuikée seulama jeuet keu imum, keu kali nyoe iba kée keu Kapolsek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma hawailana wa la alaina ya Allah. Allahumma hawailana wa la alaina ya Karim. Allahumma hawailana wa la alaina ya Rabbal Alamin. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumil munafiqin. Wansur ahli baladil Aceh ya Allah minal qaumidh dhalimin. Unsurna ya Allah fa innaka khairun nasirin. Unsurna ya Allah wansur mujahidin Palestin minal qaumidh dhalimin. Wansur ahli mujahidin Palestin ya Allah minal qaumil kafirin. Bibarakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, pujoe ngon syukur sama-sama geutanyoe seurahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét, kheun Allah. Andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, ka teuntée hana geutanyoe. Ban hana geutanyoe han tateumeung rasa nikmat nyang laén, teumasok nikmat iman ngon nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe geuboh nan iman. Tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi, agama Islam, nyang keuh nyan nikmat Islam. Teududoe barô geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geubi nikmat umu, nikmat aman, nikmat sehat, beumacam-macam nikmat. Maka geutanyoe geupeulahé lé Allah jeuet keu umat Muhammad adalah umat nyang pilihan. Tanyoe hantom peureunah talakée bak Allah, hantom peureunah geutanyoe tapeugét proposal bak Allah, talakée beujeuet geutanyoe keu umat Muhammad. Tapi teunyata meunan lahé geutanyoe ka jeuet keu umat Muhammad. Neupeuleuet nyoe. Ah, brah bru that nyoe keunoe. Teunyata geutanyoe ban lahé ka jeuet keu umat Muhammad. Dum nabi-nabi laén, ubena nabi-nabi na nyang geumoe geuba-e geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir, Teungku neupeubeuet efek BO jeuet. Bah beuet. Oh, hana ureuëng po, ya. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa neuteubiet neuék saboh bukét, neukalon saboh batée raya. Rupanya teungoh neukalon-kalon nyan beukah batée dua. Watée beukah batée dua nyan na ureuëng lam aneuëk batée nyan. Efek-efek geupeugah. Rupanya neubi saleuem lé Nabi Isa. Neukheun lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue ta neupeugét droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng lam aneuëk batée nyan, "Ta'budullah." Geutanyong lé Nabi Isa, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuëk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah," 400 thon. 400 thon geuibadat lam aneuëk batée. Neubeudôh Nabi Isa neutanyong bak Allah, "Ya Allah, na ureuëng laén nyang leubeh hebat bak ureuëng nyoe, ya Allah, 400 thon geuibadat?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad. Saboh malam jiibadat umat Muhammad malam nisfu Sya'ban," kheun Allah. "Lôn bi pahala leubeh raya pahala umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon." Krie geumo Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Oh man seunang that lôn, ya Allah, geumbira that lôn, ya Allah, meunyoe neupeugét lôn jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Nya, dum Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Itanyoe nyang ka jeuet keu umat Muhammad ladôm na program teubiet lom. Nyan, tamita cara beutateubiet lam agama Islam. Maka Allah pih geularang geutanyoe. Neupeugah lé Allah, "Ya ayyuhallazina amanu taqullah." Teuba ujong ayat, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék ka maté, kheun Allah, keucuali kah beudalam Islam. Allah geularang tanyoe bék maté tanyoe di luwa Islam. Tapi tanyoe tamita cara beu i luwa Islam kadang. Ya, dari tingkah laku, akhlak macam geutanyoe, tamita cara beu i luwa Islam maté teuh. Ya, maka hadirin yang berbahagia, jeuet keu umat Muhammad adalah umat yang pilihan. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman, yang mulia dan yang terhormat, kepada seluruh gurée-gurée, teungku-teungku, abu, abon, walid, ayah, abi, abati, abiya, pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée beuet. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam dusun dan imam rawatibnya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông Cot Makasu nyoe. Juga istimewa kepada unsur muspika, Bapak Camat atau yang mewakili beserta seluruh jajarannya, Kapolsek, Danramil, Babinsa, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuhôi inan lôn tuan. Ka ujeuen mi, ya? Neuduek aju, insya Allah. Ka lheueh geupeugah lé ureuëng nyoe, meunyoe peureulée keu ujeuen, peuduek dakwah di Cot Makasu. Nya. Insya Allah malam nyoe talakée bak Allah, nyang keunong-keunong ujeuen nyoe ujeuen-ujeuen rahmat. Mudah-mudahan nyang keunong ujeuen nyoe beugeupeuamphon desya lé Allah. Nyang kheun amin nyang keunong, nyang hana keunong peue kheun. Duek aju hana peue. Atau neubalek aju meuhan jeuet, cok tika peuduek u ateueh, lôb droe neuyueb tika. Insya Allah inoe ka iminah ujeuen. Talakée bak Allah ngon beureukat Maulud Nabi, beuneupinah ujeuen lé siat bak Allah, neupinah lé Allah siat ujeuen bak geutanyoe, habéh-habéh dakwah nanti itoh ujeuen. Hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe neujak keunoe puta lé tujuan. Jak deungoe dakwah. Meunyoe biet tujuan jak deungoe dakwah, niet beugét. Beugét niet. Nah, nyang peurtama beugét niet, artinya watée neujak bak dakwah neudeungoe dakwah. Nyan meunyoe biet neujak niet lagée neujak deungoe dakwah, mulai phon neubeudôh di rumoh, nyan langkah tapak nyang neujak nyan geukira lé malaikat. Nyang geubalaih ngon syeuruga, duek droeneuh malam nyoe, seungab droeneuh jeuet keu nilai ibadah. Tapi na ureuëng watée geujak engku, geupeugah jak deungoe dakwah. Pi watée trok bak dakwah lalée keudroe geuh. Ha, lalée ngon HP, tulak HP watée hatrét u miyueb, geusé u sampéng, gadoh balah, teng lé taeu ka gamba karton saboh. Ha, kirém lé keu gob. Nya, jadi malam nyoe bék meunan. Leubeh-leubeh nyoe khusus istimewa keupada panitia dakwah. Watée lheueh tapeuduek dakwah beuna makna. Bék panitia sagoe nyoe lalée ngon HP, sagoe jih lalée ngon HP. Lôn undang gob keunoe tinggi-tinggi gob-gob. Peue-peue cit jak undang lôn. Ha, meunan. Peulon HP keudeh deungoe. Ha, nyang na-na HP, nyang gura kan trok bak ureuëng tuha. Na ureuëng tuha siat culok suet lé HP eu lé. Watée taeu gamba jeuem di dalam. HP tet-tet, hana pre-pre suet HP, eu lé culok lé lom, nyang buka lé lom, gadoh ngon peungaturan HP, hana beutôi-beutôi jatoh lé HP. Jadi malam nyoe ci peulon HP siat, tadeungoe dakwah siat. Geulantoe taibadah malam nyoe, ngak na paha, ka siap ilée? Ka. Hadirin yang berbahagia, nyoe lôn langsung inti malam nyoe lôn peugah cerita Maulud Nabi, sebab geuundang lôn tuan dalam rangka Maulid, ya kan? Hana peugah laén lôn. Ya, meusti na ureuëng peugah, "Teungku nyoe ukeue soe tapiléh, soe nyang neupiléh, neupiléh keudeh." Ya, neueu sayang gét neupiléh mandum. Nyang hana gét tatiek lam krueng. Ka? Ha. Ilôn lôn keumeung peugah cerita Maulud malam nyoe. Hai mi eu, keupeue tapeugét khanduri Maulud? Nyan nyang jeuet keu masalah. Geutanyoe mandum tapeugét khanduri Maulud, watée musém Maulud. Malah Maulud di Aceh paleng aneh daripada pat laén. Golom na bak teumpat laén Maulud lagée di Aceh. Meusti tajak u timu keudeh daerah Medan, keudeh pulang ka trok Jakarta, igob Maulud Nabi 12 Rabiul Awal sagai. Abéh khanduri 12 Rabiul Awal, ka abéh urusan igob. Hana lé, nyang inoe hat tajak mé keudeh u Jakarta, tajak Maulud, hana jiteupeue lé Maulud. Peue Maulud lé inoe hat. Di Aceh 4 buleuen Maulud. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nyoe meunyoe pakat-pakat lé ukeue sang trok lam puasa mantong Maulud. Nyan ban cinta geutanyoe keu Nabi, tapi uroe nyoe bék tareuloh cinta keu Nabi nyan. Nya, meunan. Beulagée awai ju. Lôn kalon uroe nyoe trok bak seulaweuet keu Nabi. Ha, lheueh yue beudôh tanyoe nyang tuha-tuha beudôh mandum tameuseulaweuet. Teududoe meutarek teuji, "Salatullah." I kamoe tuha kiban meuneuseuôt, ha. Tatarek lagée jih nafah teupaneuk. Hanjeuet teuh, bék meunan lagée awai ju. Peunteng guna pahala. Jameun kan? Nyoe cot makaso nyoe jameun. Ci tanyong bak ureuëng tuha awai nyoe talôn peugah. Teugeuék ureuëng awai, "Ya Nabi, salamun alaika. Ya Rasul, salamun alaika." Awak kheun mangat, itanyoe seuôt mangat. Itanyoe kon uroe nyoe. Peunteng keu irama, "Salatullah." I kamoe tuha meumeudang meupiep-piep teurukok keudroe mah. Bék meunan, beuna pahala jih. Uroe nyoe kan, nyoe kan beungéh lôn, nyoe lakée meuáh, kan beungéh lôn keu Pidie. Watée lôn jak u Banda Aceh, ipat, Bang Pirsa nyang tanyoe. Nyan ureuëng Banda Aceh. I Banda Aceh Teungku lheueh beuet, gata-gata seumutan ék ju dakwah. Siteungoh 9, poh 9 ka tadakwah. Na peue tadakwah habéh-habéh watée. Bak lôn ideh di timu lagée nyan. Lheueh ék beuet gata-gata seumutan dua krek langsong ék dakwah. Itanyoe i Pidie nyoe leungkap barang. Nyoe na i Beureuge, i Beureuge tapeuék, nyoe na i Joni, Joni tayue ék, nyoe na si Kali, si Kali tayue ék. Teuka kapoh jula ka teungoh malam baru dipersilakan untuk mempersingkat waktu, waktu ka abéh. Yue dakwah teubak kée sampoe poh 2 malam, mubuet ka. Bék lé meunan. Kan beungéh lôn keu peunyanyi, kan? Ha, adak lôn yum lagu jeuet ku. Jeuet ku, hana preh, neupreh satu ku tadi. Alah su ku ka tiep-tiep malam. Man, barokon na nyang pernah pakat duet lé Bang Firsa kam. Gobnyan dalam dapu rekaman, lôn ka trép ka lam dapu bata. Buka. Meunan jih. I Pidie nyoe trok bak ayat nyang puta-puta jih na lôn kalon. Peue ék nyang puta-puta nyang iputa inan, oh, ma, meunyoe tanyoe ék-ék di teubiet rab babah. Alah peue-peue ka. Takot ilôn nyang yo teumeunoe. Singoh tapeugét maulud na, tapeugét nyoe lagée nyoe ibadat. Hana makna i akhirat. Hana geuboh yum teuh lé Nabi singoh, paki ho tajak. Abéh péng teuh, hék teuh, gadôh teuh. Ulôn nyang peugét lagée nyoe hiya, hana pahala paki. Ci Teungku pike siat. Itanyoe bék le anggôk ngon rateb. Anggôk lapan goe, meurateb sigoe, beu le rateb. Beu le rateb, adak hana anggôk jeuet. Nya meunan. Buka, meunyoe meunan lôn puwoe bak thot ceurita. Meunyoe meunan peue tujuan geutanyoe tapeugét maulud. Peue nyang taharab bak maulud nyoe. Beumeureumpok syafaat bak Nabi nyoe. Meunyoe taharab syafaat bak Nabi Muhammad, adak hana maulud jeuet. Na cara laén, meusti tameuseulaweuet beu le, han meurumpok syafaat Nabi. Meurumpok. Maka peue tapeugét maulud? Peugét maulud nyoe di sampéng taharab syafaat, geutanyoe tabuktikan bahwa tanyoe cinta kepada Nabi. Jadi pengorbanan harta geutanyoe lagée nyoe habéh péng teuh untuk tabuktikan cinta. Meunyoe cinta Teungku ci neukalon, na lhée macam cara cinta keu Nabi. Allah Taala geucinta keu geutanyoe, lheueh geupeugah geutanyoe Allah sayang geutanyoe, nan teupat bak lhée macam cinta Allah pada tanyoe. Aci neukalon. Nabi Muhammad Teungku geuék Isra Mi'raj geujak cok seumayang. Watée geujak cok seumayang, watée Nabi meureumpok ngon Allah, geupeugah lé Nabi Muhammad, "Ya Allah," meunyoe basa tanyoe geuseuôt puta Muhammad, "Ya Allah, lôn cukôp toe ka ngon droeneuh. Kiban cara, ya Allah, umat-umat lôn nyoe beutoe ngon droeneuh. Nyoe lagée nyoe lôn, lôn peugah haba ngon droeneuh, ya Allah, toe. Beutoe, ya Allah, ureuëng cot makasoe ngon droeneuh. Kiban cara, ya Allah?" "Oh, meunyoe meunan meunoe, Muhammad. Supaya umat kah jipeugah haba ngon lôn, lôn jok saboh alat komunikasi meunyoe basa tanyoe. Lôn jok cara saboh ngat jipeugah haba ngon lôn." "Puta, ya Allah?" "Nyang keu seumayang. Nyoe seumayang nyoe komunikasi tanyoe ngon Allah. Watée ka taseumayang kan ka tapeugah haba ngon Allah. Tapeugah bak Allah, 'Alhamdulillahirabbil alamin, keu droeneuh lôn pujoe, ya Allah. Ar-Rahmanirrahim, droeneuh nyang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, droeneuh, ya Allah, Raja di uroe kiamat. Iyyaka na'budu, ya Allah, droeneuh lôn seumbah. Wa iyyaka nasta'in, bak droeneuh lôn lakée tulông.'" Nyan keuh peugah haba ngon Allah. Ya, meunan. Meunyoe meunan kan, geujok teuk seumayang. Nyoe geuyue teuk seumayang bak tanyoe, berarti siuroe simalam limong goe taseumayang. Nyoe keuh jalan komunikasi tanyoe peugah haba ngon Allah. Teuma watée ka seumayang nyan, nyan na syarat-syarat lom. Ijih alat komunikasi lagée ureuëng jok HP keu tanyoe. Ijok HP saboh nyoe, teupeureulee ka telepon lôn beuh, oh, ijok teuk HP. Ijih na syarat lom, payah pakek pulsa. Bék hana HP kosong nyan, tanyoe tiep uroe treng, treng, HP kosong. Hana itamong-tamong, beuh pane itamong hana pulsa. Pasoe pulsa. Ahli nyan pasoe lumbôi. Lumbôi bék meutuka. Hanjeuet meutuka lumbôi. Ijih bék sampai meutuléh 78, tabalek 87, pungo ngon awak telepon. Lumbôi beubeutôi. Ya, bék sampai musu lam HP nyan, "Nomor yang Anda tuju mohon diperiksa kembali tujuan Anda." Ya, bék tathôi nyoe ka pereksa ikah, ikah ka hék ku pereksa. Meunyoe meunan na lumbôi, payah meurunoe lumbôi beugét, pulsa pasoe dalam, nya ngak meusambong ngon ureuëng nyang tapeureulée. Meunyoe nan cit tanyoe seumayang, geujok seumayang lé Allah, seumayang nyan na lumbôi. Puta lumbôi seumayang, ci neukalon. Siuroe simalam nyang taseumayang limong boh watée 17 rakaat. Rukun seumayang nyan lumbôi. Rukun seumayang 13 peurka, nyoe 13. Meusi lôn peugah 17 neupatéh peue? Han. Ha. Kiban kon 17 ku. Rukun seumayang. Ha, nyang geupeugah 13 hana sit tumakninah. Meunyoe tamah tumakninah, puta tumakninah na piôh lam seumayang. Teuta rukuk Allahu Akbar, piôh bék Allahu Akbar, nguap, nguap, nguap aju. Hana sit. Nyan na tumakninah bak rukuk, bak beudôh, bak sujud, beudôh, na tumakninah ka peuet boh teumpat. Pat 13, 17. Nyan meunan. Meunyoe meunan ata ka biasa 13. Rukon seumayang 13 nyan geubagi lhée. Meunyoe bahasa ureuëng beuet taklok keupada lhée macam. Peue teuma lhée macam nyan? Na geubagi rukon qalbi, nyang keudua rukon qauli, nyang keulhée, ka mudah lé meunyoe kamoe phom. Mangat tapeugah haba cit magasoe. Ureuëng carông-carông mandum. Ha, tinggai mita salah lôn sagai malam nyoe. Biasa ureuëng carông meunan mita salah gob. Rukon kalbi peue, kalbi até. Nyan nyang iduek bak até nyan saboh sagai. Peue iduek? Niet, niet bak até. Nyang bék salah seuôt. Na ureuëng tayang-tayang niet pat iduek bak nafah geuseuôt. Iduek niet bak até, saboh nyang bak até sagai. Meunyoe meunan sidroe ureuëng geudong seumayang, geukheun usalli fardal maghribi, seumayang maghrib. Nyang bak geukheun usalli nyan nyoe niet, nyoe niet, kon. Kon niet ngku. Meunyoe meunan pat cit niet, ata lam até. Nyan. Ata lam até nyan, nyan niet. Nyang kheun ngon babah usalli nyan, nyan kon niet, nyan lafai niet. Meunyoe hana kheun nyan jeuet-jeuet. Teuma keupeue takheun lafai niet? Ngat peukong niet lam até. Meusti sidroe ureuëng ban geujak, "Allahu Akbar." Jeuet. Lam até geuh, "Ulôn seumayang peureulée maghrib," geukheun kan? "Ulôn seumayang peureulée maghrib." Ka abéh urusan. Hana peugah lhée-lhée peukara, sabab hana maghrib kali nyoe lhée ukeue peuet. Nah, teuma meunyoe na ikot imum, taseuôt ikot imum sagai. "Ulôn seumayang peureulée maghrib," ikot imum, "Allahu Akbar," ka abéh urusan. Nyan nyang iduek lam até niet. Meunyoe meunan meusti teukeudi hana beutôi niet nyan, geutueng seumayang tanyoe lé Allah. Rukon seumayang 13. Nyang peurtama niet, kan? Nyan niet nyan hana beutôi, nyang 12 teuk ék geutueng. Ban 12 reuloh, meunyoe galak geureuloh saboh. Saboh reuloh niet mandum jeuet pakai. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon, peurtama Allah geukalon tanyoe bak, peubuet bak akai droeneuh. Bak até. Até phon neukalon, nya, meunyoe meunan Allah geukalon tanyoe bak até. Nyang keuh meunyoe ureuëng teungku ci neueu lé Allah geukalon bak até, manusia mantong ikalon ureuëng bak até. Maka manusia nyang kalon manusia bak wajah teuh dudoe keucewa. Le that. Artis ngon artis imeukawen dubna lagak, peurumoh lagak, lakoe lagak, teuh dudoe sikharot. Meucre, pakon keucewa, pakon ikalon bak muka, kon kalon bak até. Mayek geutanyoe. Macik geutanyoe jameun geumeukawen, neueu ci geumeukawen, ata geujok lé yah. Linto geujok lé yah, dara barô geujok lé yah, tueng laju nungku. Padahai nyang taeu hana ganteng, tapi hana meucre-meucre. Sigoe geumeunikah jameun peuet goe kai ganto-ganto kuaket, geuh nyan mantong ngon lakoe that. Tanyoe uroe nyoe lheueh cap uroe nyoe tameunikah 3 buleuen buku nikah galoi teubiet, awai teubiet buku cre. Beudôh jak u Arab jak meunikah, hi Arab ideh meunikah lheueh posting hal nyan, woe keunoe cot makasoe meucre kan gura nyoe. Pakon takalon bak muka hana takalon bak, dudoe keucewa. Sidroe ureueng inong teuh dudoe lawét nyoe kan kana media sosial. Teuh dudoe meucurhat teuh bak TikTok, bak IG, Instagram, bak Facebook. Kalon nyang na teungku-teungku sidroe lam kawan nyan inbox. Peugah bak teungku, "Teungku, jeuet lôn curhat bèk ôk." "Jeuet." "Teungku, lôn teungku kan keucewa that lôn teungku ngon lakoe teungku. Lôn seudeh that teungku." "Pakon?" "Lakoe lôn brok that akai teungku." Aci neukirém foto lakoe neuh, pliak kirém, ganteng ngon lakoe. "Ganteng memang ganteng teungku, tapi nyang mangat ku gantueng geuh." "Pakon?" "Lakoe lôn teungku kok brok até teungku. Ilôn tiep-tiep malam lhèe goe jatah keunong poh teungku. Lagèe jép ubat batok rutin lhèe goe. Ilôn teungku masalah geupoh cit ka sabe-sabe teungku. Tapi nyang paleng sakét teungku, lôn geuteunak ayah lôn ngon mak lôn teungku. Mak lôn ka meuninggai, ayah lôn ka lam kubu, geuungkét teungku, geukheun peue nyang teusuet. Lôn hai lôn teun, Teungku meutuah. Keucewa lôn deungon keuadaan, lôn teulah, lôn meunyeusal kumeukawen ngon gobnyan. Padahai awai uroe jih na cit Teungku nyang lakée lôn, han kutem, lôn cinta keu gobnyan. Tatanyong padum boh aneuk miet, lapan Teungku. Meunyeusal lapan boh aneuk miet. Na nyang peugah bak Teungku, "Teungku mintalah laén sidroe nyang jeuet keu imum. Yang bisa membimbing lôn. Lôn rela Teungku walau dipoligami, meupuli pantai hana pat pakai lé." Pakon? Ternyata kalon bak muka, kon kalon bak ati. Manusia mantong kalon bak ati, Allah kalon bak ati. "Innallaha la yanzuru ila aswarikum wala ila ahsabikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah hana geukalon bak wajah, tampan geutanyoe, rupa geutanyoe, harta geutanyoe. "Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah geukalon bak até ngon buet geutanyoe. Hai mi eu, na tom leupah nu Banda Aceh. Na tom leupah nu Medan. Teuneujak bak jalan neukalon na tutu reuloh, na titi reuloh, itipék pamflet kuneng tulésan itam. Putai tuléh ubé raya inan, "Hati-hati, jembatan sedang diperbaiki." Nyoe jalan reuloh putai tuléh, "Hati-hati, jalan sedang ada galian, jalan sedang ada perbaikan." Sabe tuléh hati-hati, na aneh? Na aneh? Hana taseumiké pane aneh. Tapi teuh taseumiké aneh. Ureuëng mé moto geukalon ngon mata, nyoe kan? Na supir moto buta? Hana. Nyang mé moto na mata, nyang mé Honda na mata, tapi tulésan hati ha, adak meudeh kon mata-mata tuléh. Mata-mata titi reuloh bék neupet mata reuet lam uruek keumah ma neuh. Dak meudeh kon meunan jih tuléh. Tidong moto ngon rem, tidong Honda ngon rem. Pakon hai tuléh rem, rem, bék tuwoe neuh rem tutu reuloh. Tapi nyang ituléh mandum hati-hati. Nya kan? Keupeue ituléh hati-hati? Meunyoe até hana gét, beugét mata jeuet. Mata geuteubleuet rem gét. Idong peulisi lé sitôp. Ho, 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 ikheun peulisi geunyang brok até. Pu, ho, ho, ma keungu geutakat. Pu peulisi keudeh sigoe lam lueng, geunyang-geunyang meusigoe keumah ma geuh. Meunyoe meunan neukalon Allah kalon bak até. Rupanya bak tutu nyang reuloh di donya hati-hati meutuléh, di akhirat na titi peue hana? Pajan leupah droeneuh keudeh? Di akhirat na titi nyang terakhir, yaitu titi Siratal, bak titi Siratal Mustaqim na pamflet di deungoe. Puta meutuléh, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim." Nya tulésan bak titi Siratal Mustaqim. "Yauma la yanfa'u," uroe nyoe kheun Tuhan, "la yanfa'u," hana manfaat, "malun," harta. Kon ngon harta lewat bak titi Siratal Mustaqim. "Wala banun," hana yum aneuk keuh. Aneuk-aneuk kah hai peuseulamat keuh inoe. "Illa man atallahu biqalbin salim," nyang na ureuëng nyang meurumpok ngon Allah, keucuali ureuëng nyang seulamat bak titi nyan nyang troh meurumpok ngon Allah, biqalbin salim, ureuëng nyang gét até nyang seujahteura. Neu até. Nyan barô leupah. Meunyoe meunan di donya seulamat bak titi reuloh ngon até, di akhirat pih ngon, meunyoe meunan Allah geunilai geutanyoe nyang peurtama até. Na rukon até beugét. Até ka gét até teungku, nyang keudua na rukon qauli. Peue rukon qauli lam seumayang? Bacaan, Fatihah tadi. Nyan rukon qauli beurôh. Beurôh rukon qauli. Meutuléh lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim." Tunjukilah, ya Allah, kami jalan yang lurus, jalan nyang gét. "Siratal ladzina an'amta 'alaihim," lagée jalan nyang ka lheueh ureuëng-ureuëng awai nyang ka lheueh neubri nikmat, ya Allah. Nyang meunan tapeugah bak Tuhan. Teunyata tanyoe ban tadong tabaca teuk, "Ihdinas siratal mustaqim." Meutuléh ngon sad, tabaca ngon sin. Siratal takheun. Aci lop kamus basa Arab, siratan nyan keupitieng makna, bieng. Meunyoe lam seumayang, "Ihdinas siratal mustaqim," neutunyok keu kamoe, ya Allah, bieng nyang teupat. Tinggai cot maka su lakée tunyok bieng kon kudeh upang wa tajak. Geutueng seumayang Tuhan. Ha. Watée neusujud bak tika peue taneukheun. Droeneuh mi watée neusujud bak tika peue taneukheun lam seumayang. Peue buet jatuh bangun droeneuh. Lam seumayang peue jatuh bangun. Ci deungoe lôn kheun. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nyoe. Ka jameun ka salah nyoe. Hai teungku-teungku peurunoe lagée nyan, teungku-teungku salah. Teumike lé ureuëng sang Teungku Wahid nyoe aliran sesat. Mandum ureuëng lagée nyan ikheun, kon nyan nyang salah, bak neubaca salah. Nan teupat salah. Ci neueu lôn peurunoe droeneuh bak aleh ba malam nyoe, bék talop mahli keudeh. Ha, ka bak aleh ba ju lagée jameun. Keunan payah takisah. Aleh ipoh in teubaréh peue? Ci ju lagée jameun. Aleh ipoh in teubaréh a. Meunyoe in ipoh in, ka hana soe-soe lé. Aleh ipoh in teubaréh a, in ipoh in teubaréh ngon a cit, nyang kheun teubaréh ok na. Kan huruf angka laén, pakon baca saban. Meunyoe meunan meunoe jih, nyang keujeuet payah tateupeue adak ka hana jeuet mandum basa Arab, nyang ata lam Quran nyan beujeuet, ata lam seumayang nyan beutatu'oh. Nyang ata lam seumayang mantong. A'la nyan puta makna tinggi. Subhana maha suci, Rabbiya Tuhan lôn, A'la nyang tinggi. Meunyoe meunan A'la nyan meutuléh aleh ipoh in. Aleh. Itanyoe pih ka lheueh tapeurunoe ureuëng aleh, nyang ureuëng peurunoe aleh nyan pih salah cit aleh. Lam Quran hana aleh. Na aleh lam Quran? Na, tapi bak tabaca salah, kon aleh, alif. Na tom neudeungoe ureuëng beuet meunoe. Alif Lam Mim. Na? Hana. Tapi na ureuëng baca, na calon caleg. Calon caleg, itéh Quran, Alif Lam Mim geubaca alama. Alama. Alah, hana tatamah saboh teuk, alama kah. Yasin, Yasin kan geu-eu ta meutuléh nyang keunan tulésan bahasa Indonesia lom nyoe. Teutuléh Yasin ka i double I teungku. Ya, si, i, i, ni peugah. Igat nyan geng meutuléh nyan ju. Yasin geubaca. Duduk nan, ék keu caleg. Tajak lalang blang geuh. Kai lé. Nyang keujeuet han item gét-gét agama geutanyoe. Nyang model-model nyan. Tadeungoe teuk presiden gob, lagée tadeungoe presiden Turki na. Erdogan teuibeul, Erdogan, lagée kara, lagée kari geuh. Tadeungoe presiden-presiden laén mangat deh. Ha, tadeungoe presiden tanyoe, alah ka keuhom ka jeuet nyai lé dang-dang ngon toh laén. Bukai. Laén pun tapeugah brat, tapeugah hidroe. Han tapeugah, hai ta-eu. Ka, meunyoe meunan a, a, a'la, aleh poh in, a nyan. Meunyoe a kiban cara takheun beuteuhah babah, a. Teuh takheun in kiban. Ain, ain, nyoe ho lam rukuk meusu, ain, ain. Meunyoe meunan aleh ipoh in kiban cara takheun. Ya, subhana rabbiyal a, beuteuhah babah. Ain beumu'ot lam rukuk. Subhana rabbiyal a, a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Meunan payah baca. Citre tu. Citre ju keudroe maséng-maséng. Teuteuh subhanallah. Subhanallah. Lah, hai teungku hanjeuet kuota nyang lôn. Ijih seumayang nyang geuheuet lé Allah, nyang geumeukeusut lé Allah, beulagée heuet Allah, cit payah. Maka peureulée meurunoe sabe. Itanyoe nyang taseumayang uroe nyoe kon lagée heuet Allah, lagée heuet geutanyoe. Maka seumayang lagée heuet geutanyoe, jeuet lagée heuet geutanyoe. Allahu Akbar, sami Allah liman, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Hum ya Allah, hantung, tung, hantung. Jok gob lé. Meuramah teuh. Aci deungoe lôn baca nyoe, malam nyoe bak alif ba tapeubeuet keulai nyoe. Ka, aci deungoe nyoe. Boh teungku, meunyoe teungku-teungku nyang ka ahli, ka geuteupeue nyan, ya kan? Ci deungoe, boh teungku imum barangkasoe ci deungoe. Ci deungoe lôn kheun nyang mudah-mudah, meuteungku Qul huwallahu ahad. Ka? Ci deungoe lôn baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Na beutôi, ya? Na beutôi? Nyoe nyang peugah salah, beumupat salah, bék lheueh peusalah gob teuk, pat salah. Hom. Leubeh parah droeneuh salah. Saban lagée rapat di meulasah. Beudôh bak geuchik, geukheun bak geuchik, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Na keuh rapat malam nyoe, taneuk peugah masalah péng nyang ibi bantuan uroe nyan. Jadi, tanyoe na ibi péng tahap peurtama uroe nyan 50 juta, baroesa ijok 50, berarti 50 tambah 50, jumlah bandum 90. Geubeudôh sidroe ureuëng geutunyok jaroe, "Pak Geuchik, salah nyan." "Kon, Pak Geuchik, kon, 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 ya, Pak Geuchik, kon, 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 nyan." Geuseuôt Pak Geuchik, "Nyang kon peue ta?" "Hom, Pak Geuchik." Nyan leubeh parah geuh nyan ngon Pak Geuchik. Watée lheueh tapeusalah ata gob, beuna nyang beutôi ata droe, nyan barô jok peusalah ata gob. "Pak Geuchik," takheun, "salah, Pak Geuchik. 50 tambah 50, hai limong tambah limong keu 10, Pak Geuchik, peubuet 90." "Oh ya," kheun Pak Geuchik, rab meuramah 10. Meusi nyoe cuntoh keumat. Nyang meunan cit, teuh lôn kheun tanyoe, salah nangku, pat salah. Ka hana pat. Ci deungoe lom lôn ulang. Ci deungoe mi ata ka takheun, "Qul huwallahu ahad." Dua boh salah. Qul. Nyan qul, lam reukueng teuh, qul. Qul, katakan Tuhan itu satu. Tapi meunyoe tabaca ngon ujong lidah, kul. Bak ujong lidah, kul, bahasa Arab, akala ya'kulu kul, pajoh makna. Maka ureuëng Arab ikheun, "Tafadhal ya akhi, kul." Silakan hai syedara lôn pajoh. Kul, bak ujong. Meunyoe meunan qul lam reukueng, katakan. Meunyoe kul bak ujong lidah, makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak bu ibi, ibi talantak teuh qul huwallahu ahad, teuteumé makna makanlah Tuhan nyang satu, ka pakat pajoh Tuhan. Ahli nyan nyang jeuet keu masalah bak ujong. Nan deungoe? Ikah nyak peukaru hai. Teungoh keunoe purnoma keu siat malam nyoe. Ahad. Nyan ahad dua boh tulésan. Woe rumoh teuk cok pulpen, ci tuléh bak keureutah nyoe talôn peugah aleh. Ha, nyan tatuléh ha, tahu bupanyang meunoe. Bak ujong taboh dai maté, puta takheun. Ahad, tuléh saboh teuk aleh. Ha, bak ujong tapeugah ta dua boh titék maté, puta takheun. Ahad cit. Pat beda? Meunyoe meunan, meunyoe dai maté beda ngon ta maté. Meunyoe dai maté geukheun lé ureuëng awai, nyoe tajwid jameun. Teuh maté ba tinggai beuk. Teuh maté dai tinggai, meunyoe deuk ramé ureuëng teuingat. Teuh maté dai beutinggai deuk. Maka ureuëng awai teugeubeuet cineungoe. Ha, meusi ba maté ujong, ba maté ba, ulul albab. Kon bai poh ba ujong. Watée maté ba beutinggai beuk. Maka teugeubeuet lé ureuëng beuet meunoe. Ulul albab. Ha, kon beuk nyoe. Teuh maté dai beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid. Asai dai ujong. Innaka hamidum majid. Nyan barô dai maté. Meunyoe hana meudeuk, ba mata maté. Ahad, puntông, maté dai. Meunyoe lam seumayang, bateue seumayang lagée nyan baca. Lam khutubah Jumat, bateue khutubah Jumat. Meunyoe kon lagée lôn peugah cicok surah lôn bak ulama nyoe. Nyan. Nyoe surah nyoe pernah lôn tanyong bak Abu Paloh Gadeng almarhum. Ya, nyoe surah nyang geusurah lé Abu Paloh Gadeng. Ya, bateue bah lé Abu. Ya, meunyoe meunan Teungku beugét-gét. Ya, neukalon. Tapi nyoe bék salah peubuet. Bék enteuk lôn peugah sai maté dai tinggai deuk beudôh aneuk muda, jak dong imum. Tinggai amanah Teungku Wahid asai maté dai tinggai deuk. Meusalah teuh bak peubuet. Qul huwallahu ahad, deuk. Allahu samad, deuk. Lam yalid wa lam yulad, deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, deuk. Nyan ka jeuet woe jak pajoh bu lé gisa lom deuk. Nyan, meunyoe meunan tapuwoe bak thon. Woe bak thon. Nyang peurtama rukon qal, nyang keudua rukon qau. Meusé rukon qauli nyan salah, nyang tabaca-baca nyan salah. Geutueng seumayang tanyoe lé Allah. Geutueng niet tanyoe lé Allah. Ha? Meunyoe meunan Teungku teusalah babah han geutueng até Tuhan. Meunyoe meunan teugét até beugét babah. Ha, ni. Teuh rukon kalbi gét, até beugét, babah beugét. Na ureuëng até kok gét, babah hana gét. Geukheun lé sidroe ureuëng nyan teu-u tangku ta-eu teungku kan, babah lagée nyan kok parah babah, tapi até kok gét teungku, han jeuet pakai. Allah peugah han jeuet pakai. Sidroe ureuëng até, babah gét, até hana gét, nyan pih han jeuet. Nyoe bak babah. Astagfirullah, insyaallah, masyaallah, tabarakallah, até meuhantu beulau. Nyan dum, keujadian ureuëng tu. Nyoe bak babah tadeungoe, insyaallah, nyoe keu Allah, até meuhantu beulau lé. Teugét até beugét babah, teugét babah beugét, ka dua boh. Ilôn nyoe seumayang peugah bék na peukoh laén deuh. Jeuet meunan dakwah Meulayu? Oh, geulantoe beuet ju Meulayu. Nyang keu, peue lucu nèk ka? Ka woe lé kah keudeh. Teungoh tapeurunoe seumayang ma beulucu ipeugah. Teungoh peurunoe ma keu seumayang that jai salah ka. Nyang keu lhée fi'li. Fi'li nyan buet. Buet beubeutôi, maka lam seumayang rukuk, iktidai, sujud. Nyan teuh tasujud na anggota-anggota sujud. Teuh anggota sujud tujoh boh. Dua jaroe beukeunong bak tika. Dua teuôt, dua gaki beukeunong bak tika. Dua, dua, dua ka nam. Tamah dhoe saboh, tujoh. Teuh tasujud beupat. Meusé teuh tasujud nyan teuôt ka keunong, jaroe ka keunong, gaki ka keunong. Ulée teuh tacunggok u ateueh meunan, geutueng seumayang Tuhan. Han. Ulée ka keunong, jaroe ka keunong, teuôt ka keunong, gaki tajungkat teuh tasujud. Geutueng Tuhan. Le keujadian nyan. Teuh geusujud, aki meujungkat. Ujong gaki beukeunong bak tika. Ilôn hana gaki Teungku, nyan laén ceurita. Nyoe nyang tapeugah nyang na gaki. Maka anggota tujoh beupaih bak tika seumayang. Meunyoe hana paih anggota tujoh, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Nyoe nyang aneh geupeugah Tuhan bak tujoh-tujoh nyoe hana tateupeue keuleubehan. Jadi Quran nyan 30 juz Teungku, meuwoe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat. Dalam seumayang na ayat, ayat 7, oh, dalam Quran na ayat, ayat 7. Dalam Quran na ceurita aulia tujoh, surat Kahfi nyan. Aulia tujoh. Dalam seumayang na anggota tujoh. Nuraka tujoh. Uroe geupeugah Tuhan tujoh uroe. Malam tujoh malam. Nyang tujoh-tujoh. Neuk keuleubehan tujoh. Sampai guha nyang teukeunal bak geutanyoe di Aceh di Pidie guha tujoh. Meunyoe neujak bak lôn u Langsa keudeh, lingkeue laôt payah tajak taék bot bak teungoh laôt pulo di Pusong Langsa nyan, Pusong Langsa na teulaga-teulaga tujoh. Di Sabang na sumur-sumur tujoh. Tajak u Medan Teungku, taék bak hotel, hotel bintang tujoh. Tamong peulisi Teungku nyang paleng rayeuk pangkat, tujoh neuk bintang tujoh. Ubat sakét ulée nyang teukeunal di Indonesia keu bintang tujoh. Tujoh. Peumain bola nyang ithée donya Cristiano Ronaldo lumboi tujoh. Tujoh. Pancuri nyang ithée cot Makassar, pancuri tujoh. Burông nyang ithée daerah nyoe keu burông tujoh. Tujoh. Nyoe hana tupat keuleubehan tujoh-tujoh. Nyoe lôn éh nan sagai laén tamah droeneuh. Tujoh. Maka nyoe keu anggota tujoh nyoe beugét tasujut. Meunyoe meunan Teungku ci neukalon lom, beutôi até, beutôi babah, hana beutôi buet, geutueng Tuhan seumayang. Ha. Jadi udeb tanyoe lagée nyan. Teugot até beugét babah, teugot babah beugét buet. Nyan lhée macam nyan item meusapat, ka gét tanyoe. Nyan barô geucinta tanyoe lé Allah. Bék sampai até gét, babah gét, buet hana gét. Buet, oh, ma, nyoe ya Allah, nyoe até tapeugah sang-sang babah, masya Allah, nyoe alhamdulillah. Buet, oh, ma, awak nyang teungoh-teungoh prang Palestina jih. Meu-Israel jangan buet. Ya, beuna, han geutueng lé Allah. Meunyoe meunan tiga penilaian Allah pada manusia. Pertama, hatimu, kedua, mulutmu, ketiga, perbuatanmu. Ketiga-tiganya harus sinkron. Nyan tuléh bak status. Imiyup teks Teungku Abdul Wahid. Nyan bak status. Allah melihat kita pada tiga macam. Pertama hatimu, yang kedua lisanmu, yang ketiga perbuatanmu. Ya, meunan geupeu status. Hana soe like Teungku, geulike lé malaikat. Kheun malaikat keunoe jak, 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 like, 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 tiga ke sapo, like, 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 like. Mai hana meutuléh nan, tapi nyan singoh ngon status nyan nyang geupeuleumah nyoe. "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Teuka meuiman keu Allah, falyakul khairan, peugah beugét. Nyang keutuléh, tuléh beugét. Nyang meunan jih. Bék tuléh status, "Malam ini hujan." Mandum jiteupeue ujeuen, peue kah peugah hari. Ka urusan BMKG, ka urusan kah. Galau banget. Nggak bisa tidur. Nyan teuh, nggak bisa tidur, kacok ulée, kaculak, kaculok lam umpang hai nong hai. Ka, meunyoe meunan lhée macam. Cinta Allah keupada geutanyoe, nyan bak lhée macam nyan. Meunyoe gét até, gét babah, gét buet, Allah sayang pada tanyoe. Nyoe keuh nyang geupeubuet lé Nabi. Meunyoe meunan cinta geutanyoe keupada Nabi, bak lhée macam nyan cit. Cinta keu Nabi nyang peurtama ngon até, até beucinta keu Nabi. Nyang keudua, babah. Cinta ngon babah keu Nabi beu le meuseulaweuet. Nyan keuh maka lagée lôn peugah bunoe. Seulaweuet nyan hana meucéh irama ari keudeh-keudeh. Lagée seulaweuet jameun jeuet, asai beuna pahala. Han jeuet kudungku irama that. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ka jeuet nyan nyoe. Ma nyang leubeh gét seulaweuet kan, nyang leubeh afdal kan beulagée lam seumayang ju kan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, trok fil alamina innaka Hamidum. Nyan nyang leubeh gét. Ka han ék that panyang that angka kaya. Sira duek ju Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Tanyoe ka ureuëng tuha-tuha apa ék takarat lom. Allahumma salli ala Muhammad. Ka jeuet. Daripada lôn seulaweuet hana pahala. Ci deungoe lôn kheun saboh nyang seulaweuet nyang teungoh viral lawét nyoe, tapi salah. Ci neudeungoe keuh? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyang salah nyan. Salah seulaweuet nyan. Nan teupat salah. Ha, droeneuh hana lôn trok bak keunan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam ikheun, alai ikheun. Meutuléh alaihi. Meutuléh alaihi, meucicok jih aku tuléh ilong beuraya inoe. Alaihi, tapi jibaca kon alaihi, alai kheun gadôh hi. Hi nyan dhamir, dhamir iwoe likot. Alaihi di atasnya, nya soe, nya Muhammad, wasalam dan sejahtera. Iji meunyoe gadôh huruf bahasa Arab hana peue makna. Maka dhamir nyang peunteng. Igat nyan meuseulaweuet, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam." Ka hana makna nyan. Hana meurumpok pahala. Keupeue lagak that irama ri? Salah nyan. Ban-ban nyoe na lôn tanyong bak Abu Manan Blang Jruen. Abu Manan. Na geujak-jak Abu Manan daerah nyoe? Abu Manan, aneuk murid Tumin nyan. Ulama uroe nyoe nyang paleng teukeunal nyan, bak TikTok dum ngon gobnyan, ipe Abu Manan seumeubeuet. Lôn hana pre-pre lôn ikot gobnyan. Sai na i gampông, sai na jih beuet, baroesa jih na i Bireuen, na i Bireuen lôn piôh lôn jak beuet bak gobnyan lé siat. Meunyoe hana patéh, meunyoe meurumpok Abu Manan, neutanyong bak Abu Manan, "Ku Wahid nan turi Abu?" Insya Allah geuturi lôn. Nyan, meunan. Hai kon peugah keu jih nyoe, artinya na sabe lôn sajan Abu Manan. Lôn tanyong bak Abu, "Abu, meuseulaweuet nyan nyoe makam doa peue makam syair, Abu?" Ha, geujaweueb lé Abu, "Makam doa." Artinya, tanyoe meuseulaweuet nyan teungoh tameudoa. Beda ngon syair. Syair beda. Meusti syair meunoe takheun. Thala'al badru alaina min saniyatil wada. Nyan syair. Thala'al nyang keu ureuëng Madinah kheun, telah terbitlah bulan purnama, teutrok Nabi. Watée trok Nabi dari Mekah Madinah, lagak that Nabi kheun, "Thala'al badru alaina," telah terbit bulan purnama. Teutrok Nabi, geutrok buleuen purnama. Nyang keu jih ikheun-kheun kana nyang miak geu meuti hadrah bunoe. Teutrok linto tanyoe, ban trok linto kheun tanyoe, "Thala'al badru alaina," telah terbit bulan purnama. Nyan meunyoe hana taeu linto. Ban taeu teumuka linto cit payah tabalek. Telah terbit bulan gerhana. Gerhana le linto. Teuta-eu linto ngon ban moto di abang duai. Kon tahina itam, ilong itam cit. Tapi nyang gura lheueh itam kulét, itam até. Maka bahasa ureuëng tuha jameun, ka gasien bék beu-o, ka itam bék kuto. Ka itam kulét bék itam até. 3 minggu barô iwoe cat makasoi meulinto meutuwah nyan, duku-duku imum icok lé Kapolsek. Sabu-sabu sikhan uni po. Teungku imum icok teungoh malam, geuseuôn keu imum ma, geuikée seulama jeuet keu imum, keu kali nyoe iba kée keu Kapolsek. Padahai yue peugah mantong bak teungku imum, tapi gobnyan-gobnyan kayée ka iteubiet reuôh. Nyan. Maka kan, ci deungoe lé. Ci deungoe nyoe seulaweuet nyoe salah. Sidroe ureuëng kheun seulaweuet meunoe, "Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam." Ya, panyang Muhammad wasallam. Salah. Aci neutuléh Muhammad nyan, Muham bak Muham jih nyang meutasydid nyan. Ghunnah nyang deungung, idgham. Sallallahu ala Muhammad. Mat beuputoh. Sebab ka maté pane panyang. Ijih baca, "Sallallahu ala Muhammad." Mat. Nyan meukat tamu mat-mat ban gampông baru panyang. Sallallahu alaihi wasallam. Lam teuh nyang panyang nyan. Keucuali tajak bak gampông Bang Pirsa keudeh u Banda Aceh baru panyang lam, sebab na lam lagang inan. Lam peunurut bak gampông nyan. Nyan baru panyang lam. Nah. Lôn tanyong bak Abu Manan nyang kiban huköm ureuëng baca, hareuem baca meunan, hareuem. Kan hareuem baca seulaweuet, bèk salah. Hareuem lagèe nyan baca. Ata hana panyang ka tapeupanyang. Nyang keujeuet bak nyang panyang tapeupanyang, bak nyang paneuk tapeupanyang. Ih, tanyoe kan nyang bak lét irama, meurama teuh mandum. Ya, nyoe beujeuet keu peungalaman ukeue. Watèe na ureueng baca lagèe nyan, bèk meunuseuôt pih nyan. Ha, bila peureulèe takheun, hai ho, bèk lagèe nyan baca, baca lagèe biasa mantong. Nya, meunan. Nyak meureumpok pahala. Nyang keu cinta keu Nabi, nyang peurtama cinta ngon até, nyang keudua cinta ngon babah, beu le meuseulaweuet nyang na pahala. Ka dua boh. Nyang keu lhèe, cinta keu Nabi ngon buet. Nya, fi'li ngon buet. Nya, ngon buet. Maka tapeugöt khanduri mulod. Nya, cinta keu Nabi takorbankan harta. Jadi, meunyoe ka cinta, ikheun lé ureueng Malaysia jameun. Nan teumpat Malaysia? Hana. Hai rak Pangwa keunan ju tajak. Kheun peunyanyi Malaysia jameun meunoe kheun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Anu, "Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan." Meunyoe ka cinta, tajak beusajan jih. Bèk lagèe aneuk muda-muda cot makaso, na lam HP na gamba Luna Maya, teuh malam kalon, com. "Oh, Dek Luna, aku cinta padamu." Pat kah, Dek Luna? Bèk takheun pat kah Mariana, nanti ka viral lom. Nyang gura di Luna Maya Jakarta, meudroe tai teupeue, tanyoe ka mabök di inoe. Nyan kon cinta. Meunyoe ka cinta, "Demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan," tajak keudéh. "Walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Meunyoe ka cinta, rela berpisah jiwa dan nyawöng-nyawöng teuh tajok. Alèh nyan rela berpisah nyawa dan raga, raga-raga tajok. Nyoe ka cinta. Sidroe aneuk dara malam Sabtu ikheun bak aneuk agam, cewek, "Bang, malam nyoe Sabtu, Bang. Singoh Minggu." Iseuôt lé po agam, "Ka beutôi, Dek, sapeugah Jumat dom." "Kon, Bang, uroe Minggu, Bang." "Man pakon uroe Minggu?" "Tajak u Batèe Ilik lah." Ikheun lé po agam, "Oke, Dek." Si agam nyan buet meukat-meukat eungkôt. Maka raga eungkôt bak punggong honda. Teuh uroe Minggu ipeugah ju. Ikheun lé si agam nyan bak raga eungkôt, "Ho raga, seulamat beupisah uroe nyoe. Keuneuk aba barokon kuba surée keumong, kali nyoe keuneuk peukeumong surée sigoe." Lagèe pura-pura dakwah. Dakwah. Na ujeuen lé mantong? Alah, alah. Geutueng doa lé Allah. Doa ureueng nyoe. Soe meukaôi bunoe? Na ureueng meukaôi lam kawan, aneuk muda cot makaso. Teuma kaôi kamu 10 ribèe ka aneuk yatim. 10 ribèe pane na ureueng. Jadi teuga meukaôi-kaôi meunoe ju. Ya Allah, neubi bèk keu ujeuen malam nyoe, ya Allah, karena dakwah Teungku Wahid, meunyoe hana ujeuen, ya Allah, 10 mayam meuh keu gobnyan. Ah, hana hék jak peuglah-peuglah. Ha, meunan. Hana jiôh sabab ka kujak lôn keunoe ka hana payah intat tuah lam cu keudeh. Ka. Nanti ka viral lom, nyan, nyan viral. Teungku Wahid, 10 mayam meuh geulakée. Han ka bi tan keu keudeh. Na ureueng bi. Bukai lé. Goh ka trok cerita. Aneuk eu lah bela nyang serius dakwah. Ka serius droe ka hana serius lôn, ya kan? Aneuk eu meusaboh hana nyang mak ape lah kawan. Mana kita tulak-tulak nyan, plek lé gambar karton nyan, terima kasih. Plek eu ape. Nyang meunoe keudeungoe dakwah. Ilôn nyoe lagèe nyoe dak nit kutem dakwah semalam nyoe. Ya, meunan. Bila lé ngon HP keudeh, kok sibok ngon HP. Lagèe nyoe ka serius tadeungoe dakwah. Mak ya nyoe. Nanti atu popo dua tapi jeuet kan? Hai puan jeuet iron meudeungoe mantong peugah keunan lôn. Meunyoe meunan cinta keu Nabi, ci deungoe cinta keu Nabi. Ikheun lé ureueng nyang kheun. Kiban ikheun, meunoe ikheun. Hana tu'oh kheun, neudeungoe lôn kheun. Oh, seunang até tarasa. Nyang ka abéh, ha? Hana peue neupreh lé cit nyan tok jeuet ku. Aneuk teuh meunan keuh hi Firsa agam. Jih Firsa agam nyoe agam meusaboh. Sibak agam. Tapi watée ikheun pane meunan. Salil jahil tina tatoh ié hana tima. Ibalek jih. Tayue kheun teubalek, ka kheun laju. Ikheun laju. Aléh pui kheun hau. Ban tajak, ban tadeungoe ka mumang teutakheun seungab. Iseungab mandum. Teududoe meusidroe hana imeusu. Takheun lom, keupeue ka iem ka beuet. Ibeuet lom, tathok lom. Mata teunyong. Tabeudôh tajak, tak peurunoe sagoe nyoe tanyong pat. Nyang pat teungku cikheun. Aléh teubaré a, aléh teubaré a. Imeusu blah radeh, "Teungku, kai cok puréh lôn." Tabeudôh tajak keudeh bèk kacok puréh gob pulang. Imeusu blah radeh, "Teungku, kai cok Quran lôn." Bèk kacok Quran gob, imeusu lom, "Teungku, kai tarek jakrong lôn." Hai, tampa geunteuk. Imeusu sagoe jih, "Teungku, sakét ié." Takheun bak jih, "Jak treun ju bagah-bagah." Ibeudôh itreun, ijak bak kulah. Nyang meunyoe na CCTV, meunyoe tareukam, jeuet keu filem ngu. Trok bak kulah, litoh ié icok idong bak kulah. Imeu'en ju ié keudroe lam kulah. Bai eu hana gayong, icok tupi, crông ié ngon tupi. Icok tupi, sôk bak ulèe, itreun ju ié, bulut ju bak saboh bajèe. Bajèe-bajèe ka bulut, jiji ka bulut mandum. Watèe iék teubalèe, tapike rhot lam mon. Tatanyong bak jih, "Ho kajak meunoe kon rhot lam kulah nyoe?" "Reubah nunggu." Ban ta-eu jih ka bulut, takheun, "Kajak woe ju keudeh, kok seunang até." Singoh ijak lom, ipeugah akai thot lom. Singoh ikheun lom, "Teungku, sakét ié." Teuingat teuh, tanyoe pih ka jeuet keu peungalaman, tabaroe nyoe ineuk peungeut lôn lom. Hanjeuet treun. Sakét ié angku, hanjeuet treun. Man sakét that, hinan toh, blak itu. Leubeh rayeuk lom masalah. Balée-balée mandum payah tarah. Ka ijak ngon ié ateueh jam musala, aduhai kadang hinan. Tika-tika musala payah taba bak dor seumir. Nyan neukalon maka cukup hék seumeubeuet aneuk miet. Padahai jameun watée geujok bak dayah ka tamat Quran lhée goe, ka jeuet i kitab Masailai, ka jeuet i kitab Bidayah, barô geujak jok bak dayah jameun. Uroe nyoe kon ban teusét bak mai ka geujak jok. Pemuda dan pemudinya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, juga kepada Bapak Mukim geutanyoe, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh jajarannya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Dan yang terakhir kepada Teungku Protokol nyang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, geutanyoe alhamdulillah malam nyoe berada dalam saboh malam yang sangat luar biasa, yaitu malam nisfu Sya'ban. Maka talakée bak Allah, "Allahumma barik lana fi syahri Sya'ban wa ballighna ya Allah fi syahri Ramadan." Beuneubi lé Allah keubeureukatan dalam buleuen Sya'ban dan beugeupeutroh geutanyoe lé Allah beutroh dalam buleuen Ramadan. Hadirin yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, gampông geutanyoe, gampông Beurangong nyoe sangat luar biasa. Le that keuleubihan nyang na lam gampông geutanyoe nyoe. Peue ta keuleubihan nyang peurtama, keuleubihan lam gampông geutanyoe, di saát Nabi watée neu-Isra dan Mi'raj. Nan deungoe droeneuh mi? Watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj, watée Nabi troh bak aras, bak langét nyang keutujoh, Nabi geutanyoe neukalon keunoe u bumoe. Watée neukalon keunoe u bumoe, deuh cahya di bumoe nyoe na cahya nyang bisa teumbus ban tujoh lapéh langét. Na teumpat nyang beucahya, cahya jih teumbus ban tujoh lapéh langét. Aci takalon na teumpat nyan lam gampông geutanyoe peue hana. Nyang peurtama, teumpat nyang na cahya, cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, itulah masjid. Masjid. Al-Masjidu Baitullah. Selain daripada Ka'bah nyang geulakab deungon rumoh Allah, teumasok masjid. Maka gampông geutanyoe saat nyoe lôn deungoe nyang pat lam Rabo na masjid woe keunoe cit geupeugah. Meunyoe meunan gampông nyang kana masjid ka gét. Gampông meunyoe kana masjid ka geutreun malaikat. Maka meunyoe geutanyoe tajak u masjid, nan deungoe lé? Peue jeuet karu that sang? Oh, teungoh bagi makanan. Maka malam nisfu Syakban nyoe na nyang geukheun lé ureuëng malam, padahai meutuléh Bara'ah. Bara'atum minan nar. Malam geupeulheueh lé Allah, geupeumeurdeka geutanyoe daripada apui nuraka. Tapi ureuëng Aceh kon Bara'ah geukheun, na nyang geukheun Buru'at. Keupeue geukheun Buru'at? Seubab na geuba bu meulasah. Jadi bahasa geutanyoe meunyoe mangat tapeugah, nyang na teuingat cit keumpeuen teuka. Maka malam nyoe bagi-bagi makanan, nyang teungoh bagi makanan hana geuteumeung deungoe dakwah nyang teungoh geuh nyan. Beupajoh ju nyan nyai lé mantöt, abéh nyan tadakwah. Ka, seubab sifeuet nyoe ureuëng Aceh meunan, asai ka ibi makanan nyang keu teungku hana teuingat lé. Geutanyoe nyang jak u masjid, aci deungoe siat, ikah nyak nyang ka na piala jak woe ju. Nyang ka lheueh meuteumong hadiah ka jijak woe, aneuk miet, aneuk miet cit nyan peureulée, tinggai ma keuh mantong. Geutanyoe nyang jak u masjid, sunat tabi saleuem watée trok u masjid, walaupun hana ureuëng seuôt. Sebab masjid nyan tidak pernah kosong, kosong manusia tidak pernah kosong daripada dua makhluk Allah yang lain. Yang pertama yang hana kosong lam masjid, malaikat. Meunyoe meunan gampông nyang ka na masjid ka geutreun, ka gét meugampông. Maka hanjeuet kheun-kheun ladôm na ureuëng kheun, keupeue tapeugah masjid raya-raya that, keupeue masjid meu ureuëng seumayang that. Nyan hanjeuet kheun, nyan meunyoe na ureuëng kheun lagée nyan ipeugah keupeue tapeugah masjid, puta cit meunyoe kon masjid tapeugah rumoh ma kah. Maka gampông nyang ka na masjid, ka na malaikat, ka gét. Ahli nyan dalam masjid nyan hana sunyi daripada jin Islam. Dalam masjid na jin Islam. Geuseuôt lé ureuëng na jin lam masjid, Teungku? Na. Pat tanda? Meunyoe tanda mudah that. Taeu na watée uroe Jumat, teungku khatib nyang baca khutubah, ipo yabah bak geukhutubah. Di ureuëng deungoe teungeut sampoe ro yabah. Bék tajak tanyong na jin lam masjid, meumasjid jin pih na. Na masjid jin, na dikeue Masjidil Haram. Meunyoe na neujak u Meukah, dikeue Masjidil Haram nyan lewat nyang keunan beuôk, lewat terminal na tutu manyang lagée jalan tol, rab miyueb nyang keunan lewat, nyan na masjid saboh masjid jin. Masjid jin, masa Nabi jameun na jin itamong Islam, Yue peugét meuseujid bak Nabi. Maka geuboh nan meuseujid jén. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malah na jén nyang peugét meuseujid. Di masa Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman geuneuk peugét meuseujid. Nabi Sulaiman nyoe jeuet geupeurintah makhluk ubena makhluk Tuhan, mulai manusia, binatang, trok bak jén. Maka bak saboh uroe Nabi Sulaiman geuneuk peugét meuseujid. Watée geuneuk peugét meuseujid lé Nabi Sulaiman, meugeupeuheuek geuhôi teuk jén. Geuhôi ubena jén geupeugah bak jén, "Wahai jén, lôb lam laôt, nom lam laôt, jak cok batée nyang na lam laôt. Batée-batée mulia." Nan tu'oh batée mulia? Zamrud, mutiara, ya kan? Batée-batée permata, batée nyang gét, rupanya Allah geukeubah lam laôt. Ha, saban lagée kamoe uroe nyoe ilhab ureuëng agam sigoe rôn galak keu batée keunan. Nyan hanjeuet batée di Beurangong, Teungku, payah jak u Meulaboh jak mita giok. Sampai na nyang dom i Meulaboh ka sibuleuen ka bak jak seutôt giok. Rupanya meuteumeung teuk batée ban geupuwoe troh keunoe geuasah, rupanya ka kon giok, ka solar. Lheueh geuasah solar geuwoe geusôk bak jaroe ubé raya trok rumoh, meupaké ngon peurumoh, geutumbok peurumoh, bai teubiet ka Pertamax lom. Maka Nabi Sulaiman neukheun bak jén mandum, "Hai, nom lam laôt jak cok batée ngat tapeugét meuseujid." Maka ibeudôh jén itamong lam laôt jak nom jak cok batée, peugét-lah meuseujid. Watée teungoh-teungoh peugét meuseujid, rupanya bak watée nyan Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Meuseujid sekitar meunyoe basa nyoe ka 80% ka lheueh peugét. Nabi Sulaiman teuingat geuh nyoe lôn sang keuneuk meuninggai. Teuingat Nabi Sulaiman meunyoe meuninggai lôn meuseujid han lheueh. Maka neubeudôh Nabi Sulaiman neucok kursi saboh neupeuduek ikeue meuseujid. Neuduek Nabi Sulaiman ateueh kursi, neucok tungkat, neugleueng. Neugleueng bak tanoh, neumumat Nabi Sulaiman bak tungkat. Nyang keuhinan meuninggai Nabi Sulaiman. Sira teuduek nyan ju meuninggai. Ubena jén Teungku ikeureuja ju uroe malam, ieu lé ateueh Nabi Sulaiman, ipike teungeut. Ikheun lé jén bak jén laén, "Hai keureuja ju, keureuja ju, Nabi Sulaiman teungeut geuh, nyan meunyoe jaga gobnyan abéh teuh." Rupanya ikeureuja ju uroe malam jikeureuja sabe-sabe jén, akhirnya seuleusailah meuseujid. Watée ka lheueh meuseujid ikalon lé jén Nabi Sulaiman hana geubeudôh-beudôh. Teuingat jén peue geuéh lom meuseujid ka lheueh. Rupanya ineuk peugah hai jeuet. Iheuilah kamu. Nya kamu, nan tu'oh kamu inoe. Ha, di Aceh Besar nyoe nan tu'oh kamu. Kamu nyang kab-kab tanoh, nyang kab-kab kayée keunan, nyang pajoh kayée bintéh-bintéh rumoh. Ah, kamu nyan, artinya kamu bék enteuk sang-sang meunoe. Kamu, aku, dan kamu, kamu na. Ihôi kamu lé jén, hai kamu kah hana tugaih laén. Jak kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu Teungku ikab ipajoh tungkat Nabi Sulaiman. Watée ipajoh tungkat, putôh tungkat Nabi Sulaiman. Nyan keuh barô rubah Nabi Sulaiman, barô iteupeue lé jén, oh, ka meulinggai lagée. Maka di kamu nyan sampoe uroe nyoe tugaih jih pajoh kayée. Ha, kamu pajoh kayée. Nyan eu sampoe ka lheueh meuseujid. Nyan neukalon jén jameun, icok batée lam laôt, ipeugét meuseujid. Kan beda beu ôk sagai ngon jén lawét nyoe. Icok batée meuseujid, ipeugét rumoh jih. Uroe nyoe jén lawét nyoe Teungku ipajoh péng meuseujid. Nyoe watée tapeugah pajoh péng meuseujid nyoe, bék teubayang geutanyoe bahwa panitia meuseujid kon. Inoe cit ka meunan ku, ikirém péng watée keu meuseujid 100 juta, teuke-teuke 100, teuijok 90. Teuke-teuke 100, teuijok 80, 20 teuk, ka ibagi-bagi lé jén nyan. Jén lawét nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe na ureuëng na beungéh, jén, bék jén-jén that, wahai ata meuseujid pajoh kibang kon jén. Ka, meunyoe meunan na meuseujid, nyoe meuseujid cahaya teumbus u langét. Nyang keudua, watée Nabi Isra dan Mi'raj nyan neukalon lom na cahaya, na teumpat nyang cahaya teumbus u langét. Rumoh nyang na aneuk yatim lam rumoh nyan. Rumoh nyang na aneuk ya, ureuëng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuk yatim. Peue ta berbuat baik, geubi pendidikan agama kepada aneuk yatim nyan. Nyan rumoh nyang na aneuk yatim nyan, nyan cahya teumbus u langét. Lôn tuan yakin 1000 persen di gampông Beurangong nyoe na rumoh nyang na aneuk yatim. Teupo rumoh? Teupo rumoh nyang na aneuk yatim? Pasti rumoh inong janda. Janda nyan terbagi dua. Teuh janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuk mantong ubit gohlom balek. Nyan keuh rumoh nyan nyang na aneuk yatim. Saboh teuk na cit janda itinggai lé lakoe, kon meuninggai lakoe. Lakoe ka meukawen laén. Meunyoe meunan janda nyan payah takheun janda bolong. Laén peue ta neuneuk kheun. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuk yatim cahya teumbus u langét. Alèh nyan teuh lom, meunyoe meunan ka dua boh na lam gampông tanyoe, meuseujid na, aneuk yatim na, saboh teuk. Na teumpat nyang cahya meunembus tujoh lapis langét, yaitu rumoh nyang na ureuëng baca Quran, atau rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan keuh rumoh nyan nyang cahya teumbus u langét. Meunyoe meunan Aceh nyoe jameun peureunah meusipreuk cahya nyang na di Aceh, iho teumbus u langét. Jameun. Pakon lôn kheun jameun? Beda ngon jinoe. Jameun Teungku nyan di meuseujid, rata meuseujid di Aceh nyoe na ureuëng beuet Yasin malam Jumat. Yasin. Di meuseujid na Yasin. Di sampéng meuseujid na rumoh ureuëng baca, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Ureuëng baca surah Ar-Rahman. Sampéng rot uneuen meuseujid na ureuëng, "Idza waqa'atil waqi'ah." Ureuëng baca Waqi'ah. Ilikot meuseujid, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Ureuëng baca surat Kahfi. Ulikot nyan u timu meuseujid na rumoh lom. Alif teubaré a, alif baré i, alif keubaré u, a, i, u. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh Abu Wali. A nakum, ba nakum, rata ureuëng Aceh, maka teugeujak ureuëng Aceh u Medan jameun, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Hana geupeugah dari Beurangong, hana geuteupat lé ureuëng Medan. Ureuëng Beurangong, geupeugah Beurangong, meu-Google Map kadang na ituho. Ilôn tanyoe bak seutôt-seutôt nyan lé ho kan buta-buta aku. Nyan nyang kana Google Map lawét nyoe kan. Meunyoe meunan jameun hana iteupat, pasti watée itanyong lé ureuëng nyang na di Medan, "Bapak dari mana?" "Dari Aceh." Itanyong lé awak Medan, "Di Aceh berapa banyak teungku?" Geujaweueb lé ureuëng Aceh jameun, "Banyak teungku yang ada di Aceh sebanyak orang Aceh." Meunyoe ureuëng Aceh na 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku nyang na di Aceh jameun. Pakon lagée nyan, Teungku? Ureuëng Aceh jameun nyan na nyang geuseumeubeuet tufah. Oh, na hanjeuet geuseumeubeuet tufah, jeuet geuseumeubeuet mahli. Hanjeuet geuseumeubeuet mahli, geuseumeubeuet yanah. Hanjeuet geuseumeubeuet yanah, geuseumeubeuet bajuri. Hanjeuet bajuri, itreun jih u yup matan takrib. Hanjeuet matan takrib, jeuet keu kitab lapan. Hanjeuet kitab lapan, jeuet kitab bidayah, kitab masailai. Hanjeuet keu nyan, jeuet Quran. Hanjeuet Quran, jeuet aleh ba geuseumeubeuet. Hanjeuet aleh ba, berarti kon ureuëng Aceh, numpang di Aceh. Paleng bangai ureuëng Aceh jameun jeuet geuh aleh ba. Oh, teukeudi na ureuëng laén jak u Aceh, meukawen u Aceh, seumeubeuet cit lagée ureuëng Aceh. Teumalam, ditanyong ureuëng Aceh, aleh teuh baréh a, aleh iyup baréh i, aleh kiyueng baréh u, a, i, u. Di awak Jawa nyang duek di Aceh, seumeubeuet teumalam, alif dati, alif bawah i, alif depan u, a, i, u. Ba dati, ba, ba bawah bi, ba depan bu, ba, bi, bu. Itanyong ureuëng Aceh, aleh ipoh ba teubaréh ab, ipoh takheun basa Aceh. Tapi karena awak Jawa, basa Jawa ikheun alif geubok ba, maté. Walaupun cara laén, tapi tujuan sa, ya, beuna. Jameun ureuëng luwa geujak u Aceh lagée ureuëng Aceh. Seandainya nyoe berlaku uroe nyoe kok mantap. Aceh nyoe ka padum ka, 15 thon ka icok lé ureuëng Aceh, nyang ka geutanyoe pimpin lé ureuëng Aceh, gubernur Aceh dari GAM, dari ateueh sampai trok bak bupati, sampai trok bak geuchik gampông. Peue payah tapeugah pamflet mantong, tatuléh bak perbatasan Aceh. Ideh lewat gampông lôn, keudeh lewat Kuala Simpang, tuléh beuraya pamflet saboh. Anda memasuki wilayah Aceh. Aceh bersyariatkan Islam. Silakan anda memakai pakaian yang menutup aurat sebagaimana syariat Islam. Berarti jih tamong ureuëng laén tamong u Aceh, beulagée nyan. Uroe nyan kan kana, uroe nyan isu, uroe nyan nyang bak tanyoe kana pramugari nyang tamong keunoe u Banda Aceh. Kana buet, soe buet wakil bupati nyan? Tak, Bu Walid Husaini, eh? Harus pakai, berpakaian, beupakai jilbab, pramugari. Awak lam kapai, teutrön keunoe Banda Aceh. Jeuet lagak, pakon laén han jeuet. Hideh di ulée lheueh deungku nyang ubena bulek-bulek ijak u Sabang, tatipék pamflet beuraya hinan, tameukat tupi, tameukat ija krong, tameukat ija teuleukom. Tatuléh beuraya, anda mau ke Sabang, Sabang juga Aceh, anda harus pakai pakaian Islam. Sebulek-bulek yang datang, tuléh ngon bahasa Inggris, nyang jeuet bahasa Inggris. Anda memasuki Sabang harus pakai kain sarung, laju sôk ija krong. Pakai peci, sôk tupi. Nyang perempuan pakai mukena, sôk ija teuleukom. Teuta-eu bulek ka keunong ija teuleukom lé inong. Nyang agam ka keunong ija krong, teujigulong ija krong rot lé, peuék lé lom. Ha, pike ka icok taloe, ka ikat inoe. Keunong tupi bak ulée, ijak u Sabang, teujak bak binéh pasi, masya Allah, teuta-eu pakai tupi, pakai ija krong, nyang inong keunong ija teuleukom, sang-sang cit aneuk dayah ladeuek mandum. Bereh. Meunan macam tapeugah peraturan. Nya, tapi nyan hak ék tapeugah peraturan ka cukup aneh. Malah nyang luar biasa, watée trok gob keunoe, ka tanyoe lagée gob, kon gob lagée ta. Di bulek-bulek watée trok keunoe ngon luweue puntông, di ureuëng preh ngon luweue kolor. Kan paléh ureuëng preh ngon ureuëng trok. Tanyoe ureuëng Aceh aneh. Hana patéh aneh. Meusi awak Inggréh meureumpok sabe-sabe Inggréh, peue bahasa ipeugah ba? Bahasa Inggréh kan? "What is your name?" Ya kan? "Good morning. Please sit down," dan sebagainya. "I love you, I love you too, you love me." Kan bahasa Inggréh peugah ba? Nyang sabe-sabe Inggréh. Awak Cina teuh meureumpok sabe-sabe Cina, peue bahasa ipeugah? Bahasa Cina, fong sai tong si hao chong fong si tao ho ching. Sibok di bahasa Cina. Ka. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa, peue bahasa ipeugah haba? Bahasa Jawa rek nan, di mas wis keupetok neng kene, ojo lali, ojo ngamampir kambi aku, aku wis neng kene saiki, iyo, iyo, tenan, tenan, ya, anu. Jawa ngon Jawa, bahasa Jawa. Nyang hak ék tapike, nyang keu awak Aceh. Peurumoh awak beurangong, lakoe awak lam rabo, peugah haba ngon miet Indonesia. Sini, sini, jangan ke situ, nanti digigit janggut apa. Ya kan? Ban tajak u rumoh lakoe awak Aceh, peurumoh awak Aceh, mak tuan ureuëng Aceh, mak droe ureuëng Aceh, peugah keu aneuk miet ka hanjeuet lé bahasa Aceh. Alah. Soe sombong tanyoe ngon gob? Sombong dak awak Aceh. Sok-sok tanyoe. Dek, na nyoe, dek, nggak tahu bahasa Aceh. Nggak tahu bahasa Aceh? Nggak tahu. Tinggal di mana? Di Beurangong. Kayak lé ku kujak lah. Ka, meunyoe meunan ci neukalon lôn keumeung peugah bunoe, jameun Aceh nyoe cahya meusipreuk u langét, rata rumoh na ureuëng beuet. Tapi uroe nyoe teunyata ata nyan ka gadôh bacut-bacut, maka cahya nyan ka mulai redup, cahya sudah mulai padam. Ta-eu teuk uroe nyoe tinggai di Beurangong, di Beurangong nyoe nyang na ureuëng beuet Quran watée lheueh mugreb, nyang keu bak dayah. Bak balai pengajian, rumoh-rumoh na lom. Pat takeuwok. Sombong tanyoe nan tuoh lawét nyoe. Ci lôn tanyong bak droeneuh, soe sombong ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Ureuëng kaya. Ureuëng kaya sombong. Leubeh sombong tanyoe gasien kadang. Aci neukalon lôn meupeugah. Poh 6 seupôt, poh 6. Mugreb lawét nyoe poh padum? Poh 7 kureueng 15, kan? Ha. Poh 6, siteungoh 6 Teungku neujak bak bank. BRI, BNI, BPD, peue ata nyang bank-bank nyan. Aci neujak bak bank poh 6, na ibuka mantong bank? Hana. Lôn tanyong bak droeneuh, lam bank nyan na imeukat sampo? Na imeukat pisang goreng teucroh? Hana. Tapi poh 6 ka itôb. Dalam bank, péng mandum. Miliaran péng, poh 6 ka itôb. Ya kan? Kok kujai péng lam bank, tapi poh 6 ka itôb. Saat nyoe lôn seupôt, lôn jak keunoe na lôn teumeung wét-wét keunan siat. Lôn jak kalon teuk dealer-dealer moto, showroom moto, lôn kalon mandum itôb. Malah uroe Minggu cit hana mipeuhah. Ya kan? Poh 6 seupôt, moto ka itôb. Dealer moto nyang moto mewah-mewah, miliaran yum di dalam teutab sapat moto nyan, rupanya poh 6 ka itôb. Showroom Honda, dealer Honda, poh 6 seupôt ka itôb. Padahai miliaran yum nyan, tapi poh 6 ka itôb. Nyang han ék tapike di Beurangong. Ka ibang seumayang mugreb, ureuëng ka idong seumayang, nyang meukat keurupuk lam keudè hana tôb. Kupi tameukat ulée karéng, galom meukat ulée surée nyan. Hana tôb keudè, hai kon mandum lôn keumeung peugah. Soe sombong tanyoe nyang gasien ngon nyang kaya? Masya Allah. Ureuëng kaya-kaya mugreb poh 6 kadang ka teudong moto dikeue meuseujid. I tanyoe nyang gasien ka iseumayang aré mantong woe paroh leumo teuh mugreb. Leumo ikeue tanyoe ilikot. Untông hana ibalek keu ikeue leumo jamaah tanyoe bang. Nyan meunan leubeh kureueng. Peulom musém jak u blang, mugreb mantong lam blang kadang. Masya Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan bahagia gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet. Paleng kureueng aléh ba reutak-reutak nyan, eu cok hadiah tanyoe, awak cok hadiah tanyoe, teucok piala, teumat piala, gadôh jih likot. Raya piala ngon ureuëng. Nyan cukôp hék seumeubeuet model nyan, Teungku. Mangat that seumeubeuet mahli ngon seumeubeuet aléh ba, Teungku. Hana patéh. Pak geuchik droeneuh ureuëng beuet seulimum awai. Teungku imum ureuëng beuet seulimum. Malém-malém that ureuëng gampông droeneuh. Geuchik ngon imum meunyoe dub na nyan dak jeuet meunyoe na acara bék geutreun-treun lé nyan, neupeuék beumanyang lom. Béreh nyan. Tapi na paih Pak Geuchik nyoe pih hana treb lé, geuh nyan pih hana keuneuk ék lé. Ho neujak teuma droeneuh Pak Geuchik. Neupeutheun keudeh geuchik nyan. Ho takot beungéh geuchik laén, calon laén nyoe. Artinya beu ureuëng beuet mantap, ya kan? Hai, seumeubeuet mahli hana hék. Pakon? Ureuëng nyang beuet mahli nyoe ka peureunah geubeuet ian nah. Meunyoe ureuëng peureunah beuet ian nah, artinya peureunah geubeuet bajuri. Ureuëng meunyoe ka peureunah beuet bajuri, artinya peureunah geubeuet matan takreb. Meunyoe meunan geuthat hék ka geubeuet, barô geubeuet mahli. Ureuëng beuet mahli hana hék teuh. Meusi teungoh taseumeubeuet lalée ngon HP keudroe geuh. Geucok HP lalée ngon HP. Tanyoe seumeubeuet tinggai tageureuhem sagai. Nyang ban tageureuhem neuku maté HP-HP. Aci neupeubeuet efek bacut. Bah ubeuet efek. Tulông hana gét sagai. Satu, bah ubeuet. Ka efek mantong neupeubeuet. Ureuëng seumeubeuet nyang beuet mahli tageureuhem, hem tageureuhem. Muphom ju Teungku. Geucok HP-HP geupeulon ju geuduek meutiku ju. Pakon? Enggak nya ureuëng ka muphom taseumeubeuet. Tapi nyang hék teuh model nyoe Teungku, ha, model duek ikeue nyoe. Nyoe peue tageureuhem, ha? Hem tageureuhem, ibalah ijih. Peulom meunyoe na meu-50 taseumeubeuet. Idroeneuh rumoh lhée aneuk miet. Meunyoe biet neuyue seumeubeuet bak yah hai, 3 minggu ôn punyueng gadôh siblah. Bak geuwéng-wéng ôn punyueng. I kamoe 50 droe aneuk droeneuh i balée meuseumeubeuet. Taneuk tarek ôn punyueng iwoe ilapor bak yah hai, yah ilapor bak Kapolsek. Cukôp jra teuh. Ilôn tuan ka lheueh lôn mubuet nyan jameun. Tapeurunoe bak balée, tapeugah, "Sale'il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu." Ureuëng malém ngon ureuëng bangsat hana saban bak Tuhanku. Ureuëng malém duek di rambat, ureuëng bangsat duek di dapu. Tapeurunoe ngat galak. Tapi watée ikheun pane meunan. Sale'il jahil tinna tatoh ié hana tima. Ibalek jih. Tayue kheun tu balée, ka kheun laju, ikheun. Aléh pui kheun hau. Ban tajak, ban tadeungoe ka mumang teutakheun seungab, iseungab mandum. Teududoe meusidroe hana meusu. Takheun lom, keupeue ka iem ka beuet, ibeuet lom, mata that lom, mata teunyong. Tabeudôh tajak, tapeurunoe sagoe nyoe tadi nyang pat, nyang pat teungku cikheun, aléh teubaré a, aléh teubaré a. Imeusu blah radeh, "Teungku, kai cok puréh lôn." Tabeudôh tajak keudeh bék kacok puréh gob pulang. Imeusu blah radeh, "Teungku, kai cok Quran lôn." Bék kacok Quran gob, imeusu lom, "Teungku, kai tarek jakrong lôn." Hai, tampa geunteuk. Imeusu sagoe jih, "Teungku, sakét ié." Takheun bak jih, "Jak treun ju bagah-bagah." Ibeudôh itreun, ijak bak kulah. Nyang meunyoe na CCTV, meunyoe tareukam, jeuet keu filem ngu. Trok bak kulah, lheueh toh ié, icok idong bak kulah. Imeu'en ju ié keudroe lam kulah. Bai eu hana gayong, icok tupi, crông ié ngon tupi. Icok tupi, sôk bak ulée, treun ju ié, bulut ju bak saboh bajée. Bajée-bajée ka bulut, jiji ka bulut mandum. Watée iék teuh balée, tapike rot lam mon. Tatanyong bak jih, "Ho kajak meunoe kon rot lam kulah nyoe?" "Rubah nunggu." Ban taeu jih ka bulut, takheun, "Kajak woe ju keudeh, kok seunang até." Singoh ijak lom, ipeugah akai thot lom. Singoh ikheun lom, "Teungku, sakét ié." Teuingat teuh, tanyoe pih ka jeuet keu peungalaman, tabaroe nyoe ineuk peungeut lôn lom. Hanjeuet treun. Sakét ié angku, hanjeuet treun. Man sakét that, hinan toh, blak itoh. Leubeh rayeuk lom masalah. Balée-balée mandum payah tarah. Ka ijak ngon ié ateueh jam musala duhai kadang hinan. Tika-tika musala payah taba bak dor seumir. Nyan neukalon maka cukup hék seumeubeuet aneuk miet. Padahai jameun watée geujok bak dayah ka tamat Quran lhée goe, ka jeuet i kitab Masailai, ka jeuet i kitab Bidayah, barô geujak jok bak dayah jameun. Uroe nyoe kon ban teusét bak mai ka geujak jok. Pakon mai nyang jeuet lé? Ayah nyang jeuet lé, padahai mi, ci neukalon beuh. Ci deungoe lé dang-dang tapeugah keu nisfu Syakban. Hai. Sidroe ayah meuninggai. Sidroe ayah meuninggai. Watée meuninggai ayah na aneuk. Ka nyoe? Han kiban takheun ayah meunyoe hana aneuk. Watée meuninggai ayah na aneuk. Nyan tugaih seumanoe ayah, peugafan ayah, seumbahyang ayah, seumbahyang manyét, tanom ayah lam kubu. Bak soe, soe po tugaih nyan? Bak soe wajéb? Wajéb bak aneuk nyoe kan? Di gampông Beurangong nyoe watée meuninggai ayah, soe telepon? Teungku Imum. Lôn tanyong nyang meuninggai yah jih peue yah Teungku Imum? Aci neujaweueb. Nyang meuninggai yah jih, keupeue telepon Teungku Imum? Adak meudeh ka ikheun meunoe Teungku Imum ka jeuet geuteuôt sigoe-goe. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Teungku Imum neulangkah keunoe, bapak lôn ka meuninggai." Geukheun Teungku Imum, "Ka seumanoe ju? Ka peugafan ju?" "Kon keunoe neujak Teungku Imum, watée meuninggai yah lôn na kutelepon kah?" Oh, droeneuh tugaih neuh Teungku Imum, tugaih lôn geupeugah keu imum ka geuyue seumanoe yah kah, geuyue dong imum di meuseujid. Ya kan? Tugaih lôn geuyue dong imum, kon geuyue jak seumanoe yah kah, ka seumanoe ju. Teungku Imum neubantu lah, Teungku Imum, lôn han jeuet, Teungku Imum, droeneuh nyang jeuet. Ilôn kujak beuet awai, kah pakon hana kajak? Pakon hana kajak beuet awai sehingga han jeuet ku? Hom Teungku Imum, lalée ku ngon chip. Mubuet laju. Hei nèk keu nyang bak chip nyan yue teumanoe. Oh, Teungku Imum neubantu, Teungku Imum neutulông. Meunyoe meunan sama-sama tulông jeuet. Kiban Teungku Imum, ongkoh seumanoe 500 ribée. Itu lah aneuk Teungku Imum hana péng, Teungku Imum 500 ribée. Meunyoe hana péng 500, ka ba bak Dor Samir kadang item 50. Alah, kon lôn imum, nyoe lôn imum meunang thot. Maka beutingat teuh, ayah geutanyoe, abang geutanyoe, geutanyoe seundiri, watée maté mandum geuseumanoe lé Teungku, nyang beungéh keu Teungku Imum peue cit. Maka uroe nyoe payah tahargai Teungku Imum, bék tapreh watée maté yah teuh. Dubna tahargai Teungku Imum, ongkoh lhok lam punggong. Seubab watée maté lam punggong tanyoe geuculok jaroe Teungku Imum. Nyan lakoe neuh, nyang droeneuh laén nyan lakoe droeneuh, lam punggong lakoe neuh nyan jaroe Teungku Imum singoh keunan. Watée maté. Nyoe watée udeb, culok jaroe keunan, ipoh Teungku Imum. Tapi watée maté, nyan ka na idin untuk culok jaroe Teungku Imum lam punggong jih. Meunyoe meunan buet culok jaroe lam punggong nyoe ka bahasa gasa lôn peugah, buet culok jaroe lam punggong gob kon mangat that. Meunyoe meunan padum payah taboh yum Teungku Imum uroe nyoe. Beutingat aneuk meutuwah ho neuh ureuëng agam-agam, beutingat neuh keu Teungku Imum. Bék watée geupajoh breueh fitrah saboh siarée mupép-pép bak Facebook tuléh. Ka pajoh breueh fitrah. Dua arée hanjeuet leubeh keu Teungku Imum koh seumanoe yah keuh. Beutingat, kiban cara tingat, leubeh-leubeh ukeue puasa. Watée neujak u keudée neubloe teumon buka, neubloe beuleubeh. Meunyoe neubloe cindoi lhée boh, neubloe peuet saboh, sira neuwoe neukheun Teungku Imum pat cindoi saboh. Di ureuëng laén watée geubloe kueh, neubloe kueh meulimong krek, neubloe 10, limong krek ho Teungku Imum nyan pat kueh ngon neubuka puasa. Watée na leubeh péng neubloe ija krong meudua ôn nyang gét, neucok siôn neujok Teungku Imum nyan pat ija krong ngon neujak meulasah. Droen seubab seuréng neujak meulasah, keh tong jak-jak. Neubloe tupi nyang gét Teungku Imum pat seudeukah tupi. Teukarab toe uroe raya neubloe ija teuleukom, droeneuh neubloe keu peurumoh, neubloe dua ôn, siôn neubungkôh beugét neujok keu Teungku Imum. Geuseuôt Teungku Imum, "Keupeue kajok teuleukom lôn agam, keu peurumoh neuh kon keu droeneuh." Nyang meunan taboh jasa Teungku, ka, ci neukalon teuk nyang peureulée peugah keu nyan. Buka, meunyoe meunan, tanyoe sidroe ureuëng agam na peurumoh, na aneuk, tugaih peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk, nyan bak soe tugaih nyan? Meunyoe aneuk teuntée tugaih peurunoe nyan bak ayah, droeneuh ureuëng inong bak soe tugaih peurunoe droeneuh? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureuëng inong neukheun bak lakoe, "Bang, hantom neupeurunoe-peurunoe keu lôn." Peue ta kupeurunoe? Peurunoe fardhu ain. Peue ta fardhu ain? Peurunoe meusuci. Cara manoe junub beubeutôi. Cara tui seumayang beupah. Cara tôb aurat beubeutôi. Bék hék neuseumayang teuleukom bak takue neuikat. Sôk teuleukom lagée sôk jilbab, nyan salah. Watée neusôk jilbab, pat neuikat jilbab, keunoe bak takue neuh, nyoe yub takue kon deuh. Meunyoe neusôk teuleukom lagée nyan, bateue seumayang, pakon deuh aurat, pakon? Seubab nyang jeuet ureuëng inong nyang jeuet leumah lam seumayang, muka deungon tapak tah muka. Batas muka tée tatui seumayang, ci keunoe neukalon, lôn peugah, nyoe hana malée-malée lôn peuleumah. Siap, nyoe kamoe agam tée meusilak tupi, nyoe kon bak itimoh ôk nyoe. Nyoe batas itimoh ôk, nyoe éh noe batas muka. Geuseuôt lé ureuëng nyang na lam gampông nyoe, na ureuëng teungku lam gampông nyoe, ôk i gobnyan ilikot itimoh rot ateueh hana. Peue muka cit kon. Meunyoe meunan batas muka nyan, Meunyoe u sampéng, ya, bak itimoh ôk ju. Keunoe mupok bak binéh punyueng. Alheuh nyan teuh muka, nyan dimiyueb punyueng, ya, ci neumat, iyueb ôn punyueng, na tuleueng, ya, tuleueng nyoe. Cit cimat bak muka droe, bék mat muka gob ipoh. Nyoe dimiyueb punyueng na tuleueng, nyoe tuleueng nyoe ho meusambong. Ya, meusambong tuleueng nyoe kan bak punyueng blah rat noe. Nyoe keuh noe batas muka. Maka teutateutu seumayang tarah beuleupah miyueb. Nyoe uyueb beulewat. Supaya eunteuk kadang na nyang hana keunong bacut ka han sah. Maka tarah beulewat. Tapi muka éh nan. Maka nyang keu éh nan nyang jeuet deuh. U miyueb nyoe tuleueng nyoe, nyoe takue badan. Maka watée neuikat, neusok teuleukom neuikat bak takue, nyan deuh yueb keueng nyoe, deuh badan. Bateue seumayang. Hana patéh tanyong bak Teungku Imum droeneuh na geujak beuet sabab. Tanyong bak Pak Geuchik. Nyan neukalon, maka nyoe keu tugaih lakoe peurunoe, nyan keu maka tanyoe laba that meunyoe na lakoe saleh. Meunyoe lakoe ureuëng beuet, kok mantap. Watée mugreb ibang di meulasah. Hayya 'alas shalah. Teungoh ibang. Ilakoe teuh hana geujak u meuseujid, tapi ka siap i rumoh. Ka keunong bajée, bajée teulok beulanga. Ija krong teulok kanot. Hana ija ridak, pakai ija andok tuha bak takue. Keunong tupi adak-adak ka kuneng bacut. Sab ka siap, rumoh gob nyang kaya-kaya, ileueng ambal, yum ambal, trok, 3-3 juta, 4 juta, 5 juta. Itanyoe ureuëng gasien keupeue ambal, tabloe plastik itam mantong 5.000 simeter. 4 meter tabloe payah leueng keudeh u dapu leubeh. Teubak kama tanyoe ilang ruang tamu cit 3 meter teungoh. Maka kana leubeh simeter teuk jeuet peugah WC likot. Oh, hana tika seumayang tanyoe, hana peue ikheun nyan sajadah. Tacok ija-ija paték peurumoh teuh nyang tuha-tuha, pokok jih beugleh taleueng. Watée mugreb ka siap, lakoe ka siap. Geudong lakoe ka siap, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh likot, "Nyang pat ko? Teungoh kutueng seumayang." "Bagaih beuh." "Gét, neupreh ilée." Sab tamong peurumoh, peurumoh dong rawi, peulom tanyoe aneuëk ureuëng gasien, gasien-gasien tanyoe, aneuëk miet kok ramé, kuidong aneuëk miet peunoh lam rumoh. Cit meunan geupeugah Tuhan, nyang kaya-kaya le harta niet aneuëk. Aci neukalon Raffi Ahmad bak TV. Raffi Ahmad cukôp kaya, teungku peurumoh Nagita Slavina, aneuëk miet tok saboh. Ayu Ting Ting, teungku kôb kaya ika, aneuëk miet tok saboh. Itanyoe i Beurangong kôb gasien, teungku aneuëk miet tok saboh, saboh Chevrolet. Teutap ék aneuëk miet tanyoe mandum i dalam. Baidong peunoh lam rumoh, bak sagoe kulkas keudeh jih. Ban geudong lakoe siap, ya, lakoe meunyoe na ileumé ka siap, ka mandum, ka, atô sab beupaih, gét. Siap geudong. Nyan lakoe nyang muphom watée geuneuk dong, hi geubalek keu geukalon teumuka peurumoh. Di peurumoh na nyang geukheun, "Lé peue geukeunong malée gob-gob?" Keupeue geu-eu teumuka peurumoh? Sineuk deuh ôk, iteubiet ôk dari teuleukom, sineuk deuh ôk, bateue seumbah. Geukheun lé lakoe nyan ôk ka deuh, pulop ôk ilée. Nyan berarti lakoe nyang saleh bisa menjadi cermin buat istri yang salihah. Ija teuleukom ka meuikat bak takue, kheun lakoe, ci, ija teuleukom peuék u ateueh lom, beututôp keung-keung bacut, nyan geupakèk teuleukom, ka bèrèh, ka. Barô geudong lakoe, ka mandum, ka. Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet that ramé nunggu, itu geubi itu aneuk miet, "Allahu Akbar." Nyang saboh, "Allahu Akbar." Na nyang saboh teuk that treb jih, bak ipulop ni. Allah, oh, Allah, oh, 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 oh. Ka lagèe ureueng seumeuplah bak meuruboh. Nyang ubit nyang bagaih that-that, "Allahu Akbar." Bèrèh. Ya kan? Meunyoe meunan, ya, neukalon. Hana deungoe lé, ya. Tugaih lakoe, Peurunoe peurumoh. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara tôb aurat, peurunoe bacaan seumayang beurôh-rôh. Seubab seumayang nyoe hai mi meutuwah lagée bahasa Aceh cit, lagée bahasa laén, bék salah takheun ho laén iplueng. Hana beutôi? Hai. Bahasa Aceh, sidroe ureuëng geucok ija, teungoh geuduek likot honda, iyup. Geusampôh teuk pelak honda. Watée sampôh pelak honda, lewat ureuëng itanyong lé gob, "Peue ta neupeugét?" Geuseuôt peue ta geupeugét, "Teungoh lôn uet pelak honda," ya kan? "Teungoh lôn uet, uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh geu-uet, berarti teungoh jaroe bak pelak honda. Tapi meunyoe lewat gob sidroe teuk, itanyong peue neupeugét, geuseuôt, "Teungoh lôn uet pelak honda." Padahai tulésan ka saban, uet ngon uet. Tapi bak cara ucapan, bak tapeugah beda, "Teungoh lôn uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh uet, nyan pelak honda labah geuh. Ya kan? Meunyoe uet bak jaroe, tapi meunyoe uet labah, kan bék ôk sagai. Ah, ci neutanyong bak droeneuh, ci neukalon teh seumayang droeneuh na beutôi kah? Hai, walaupun seumayang lôn, lôn teh beutôi. Watée sujud bak tika, peue ta neukheun droeneuh, teh neuseumayang. Bék ka kheun, bék ka seuôt kah lé utanyong bak ma keuh. Ikah tanyoe boleh kacok piala. Seuôt droeneuh mi, peue ta neukheun. Ha? Peubuet jatuh bangun droeneuh. Aci neudeungoe lôn kheun na beutôi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Na beutôi nyan? Subhana rabbiyal a'la. Hai, lôn tanyong teuh bak droeneuh aleh ba. Nyoe peurunoe aleh ba, nyoe peurunoe mali ku teuh anjék lôn. Nyan tugaih Pak Geuchik nyoe. Subhana rabbiyal a'la, aleh ipoh in teubaréh a. Aleh ipoh in teubaréh a. In ipoh in teubaréh a cit. Nyang kheun teubaréh o na? Hana? Aleh ipoh in teubaréh a. In ipoh in pih teubaréh. Saban goh. Ci neu-eu meunoe lôn tuléh. Nan lôn nyang dakwah nan tusoe lé malam nyoe. Abdul Wahid. Ci neukalon Wahid lôn tuléh. Wahid, W A H E, bak ujong lôn boh D, puta. Wahid. Tabalek saboh teuk. W A H E, bak ujong bék taboh D, taboh T, puta. Pak cit beda. Huruf ka beda, pakon tan baca saban. Meunyoe meunan, meunan jih teungku. Meunyoe aleh a, watée takheun a, beuteuhah babah a. Tapi na saboh teuk ain, a. Meunyoe meunan aleh ipoh in. Subhana rabbiyal a'la, beuteuhah babah, ain beumu'at lam rukung. Subhana rabbiyal a. A beuteuhah, aleh nyan ain beumu'at lam rukung. A'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aci tes. Na ureuëng geuthat payah lagée teungku, cit payah. Seumayang nyang geutueng lé Allah payah, keucuali seumayang lagée heuet geutanyoe. Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, tung, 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 jok gob deh. Ya kan? Ya, ni kita dah bertupat seumayang. Ka, aci deungoe, nyoe pat na juri beuet lam Quran, ci deungoe lôn kheun malam nyoe. Lôn ikot lomba nyoe, pat na juri. Piala ka ikeubah hai raya nyan sang geulong. Sidroe ureuëng geubeuet Quran meunoe kheun. Nyoe ayat nyang mudah mantong ban lôn kheun, nyang biasa droe-droe aneuk miet jeuet. Ci deungoe beuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ilong su ka parot that, hana piôh-piôh sebab. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe na ureuëng baca Quran lagée nyan geudong seumayang jeuet keu imum, atawa kon imum lagée nyan geubaca, bateue seumayang. Meunyoe geubaca khutubah, bateue khutubah. Pakon Teungku? Salah bacaan geuh nyan. Aci neueu pat salah. Nyang keu lagée Wahid bunoe Teungku. Bak ahad. Neuwoe rumoh neucok polpen neutuléh kalimat ahad. Aleh. Ha. Bak ujong neusambong dai maté. Puta bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk aleh. Ha. Bak ujong keunoe bék dai neupeugét ta dua titik maté. Puta bacaan? Neueu ka hana beda. Sedangkan huruf ka beda. Meunyoe meunan kiban Teungku, cara baca. Meunyoe, maka ureuëng awai geupeurunoe meunoe. Nyoe cara metode pukheun nyoe tajwid jameun. Geupeurunoe lé ureuëng awai meunyoe maté ba tinggai, puta tinggai. Tinggai beuek. Maté ba tinggai beuek. Meunyoe maté dai tinggai. Ha, meunyoe deuk ramé ureuëng sot. Ci keumpeuen saja lam ulée teuh. Maté ba tinggai beuek. Meusi ulul albab. Kon ba maté ujong. Cara baca meunoe. Ulul albab. Nyang kon beuek ujong, eh? Meunyoe maté dai, beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Meunyoe hana meusu deuk, berarti ta ahad. Ya, ahad. Ta maté kon dai. Makanya, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Tapi nyoe bék salah peubuet. Bék enteuk nyoe Ramadhan ka toe. Teuingat neumie muda beurangong. Amanah Teungku Wahid malam jih dakwah, sai maté dai tinggai deuk. Meudong di imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Deuk. Nyang ka jeuet woe ya pajoh bu lé. Ha, nyoe teuka tapeurunoe nyoe ka lheueh ba sagai tapeurunoe kop jai salah nyoe. Nyang golom laén, golom nyang mubalek bak tabaca lam seumayang. Meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Meunyoe roh tabaca, teutabôh makna kop lagak. Rabbighfirli, basa Aceh, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn ya Allah. Warhamni, wajburni, neutôb keusalahan lôn ya Allah, wajbur. Itanyoe salah bak tabaca, peue lom tajam, Rabbighfirli warhamni waduburni, waduburni deukeue. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ci taeu teuk lam kamus, peue makna dubur? Rupanya kubul dan dubur. Puta kubul, rak keue, dubur, rak likot. Nan teupeue lé dubur? Basa Aceh leubo. Leubo. Maka teutabôh makna, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teutabôh makna, "Neupeuamphon desya lôn, ya Allah, Rabbighfirli, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, warhamni, neusayang keu lôn, waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk." Lam seumayang lakée leubo bak Tuhan. Rata keuneuk tueng seumayang geutanyoe. Untông na geutanyoe Tuhan leubo awai hana jipakée lé, ya. Meuramah deh kan? Ya, paki lé, ci pike-pike that. Pike bék teupike keu seumayang gob, pike seumayang droe paki lé. Nyang ka muploh thon bak seumayang paki. Nyang galau ureueng laén. Masya Allah. Tambah meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Qul. Empat bak rukung meusu. Qul. Katakan, hai Muhammad, Allah itu satu. Itanyoe qul ngon ujong lidah. Qul. Qul huwallah. Kul, akala ya'kulu, kul, kul, makan bahasa Arab. Tafadhal kul, dikheun lé awak Arab, silakan makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Teutabôh makna, "Makanlah Tuhan yang satu." Tajak bak Samadiyah, ibu-ibu Tuhan diyue pajoh. Tu'ôt malaikat kulung kop saboh tika, keu adét ma keu mandum. Hai malaikat kheun keu lôn. Samadiyah ramé-ramé yue pajoh Tuhan, leubeh bak jahiliyah. Hai malaikat kheun. Nyan, kalon meunyoe meunan peunteng that beurôh-rôh. Nyan keuh tugaih lakoe geupeurunoe peurumoh. Nyoe tapeugah panyang lom gua. Peurunoe peurumoh dan peurunoe aneuk. Ayah peurunoe aneuk. Peue ta geupeurunoe? Nyan peurunoe. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara seumayang, peurunoe cara puasa, nyoe ka watée puasa, peurunoe meunyoe boh jakeuet, masalah jakeuet, peurunoe huköm jual beuli, peurunoe cara ék wajéb peurunoe, ayah tugaih. Meunyoe galom geupeurunoe peurumoh lé lakoe, galom geupeurunoe aneuk lé ayah, nyan lakoe nyan sabe-sabe dalam meudesya. Geubeudôh malam di lakoe nyan geujak duek bak keudè keudroe geujak nonton TV, desya. Beudôh ayah nyan galom geupeurunoe aneuk, geujak duek bak kupi deh, jak duek bak kupi bak kafe malam, jak jép espresso, desya. Geujak-jak keudroe geudesya, geuéh keudroe, geuéh desya. Pakon? Galom peurunoe aneuk ngon, gara-gara hana geupeurunoe aneuk ngon peurumoh geuh nyan, kareuna gobnyan tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk, aneuk miet hana geuseumeubeuet, gobnyan desya rayeuk ayah, meuploh ribée thon payah éh lam nuraka. Tapi gara-gara na teungku lam gampông, beudôh tayue jok, tayue jak peurumoh teuh tayue jak beuet bak teungku. Tayue jak aneuk, tayue jak beuet bak teungku. Ka ibeuet aneuk tanyoe, ka ibeuet peurumoh tanyoe. Ka glah tugaih lakoe, ka glah tugaih ayah. Meunyoe meunan, hana payah taéh lam nuraka meuploh ribée thon, gara-gara ka geutem seumeubeuet lé teungku. Na gét akai teungku peue hana? Nah, keumalam nyoe barô teupeue gét akai teungku. Barokon hamé kalon teungku. Na nyang beungéh keu teungku, padahai teungku uroe malam geupeuseulamat gobnyan bék tamong lam nura. Meunyoe meunan hai mi buntuah, padum payah tabayeue keu teungku nyan, kareuna ka geupeuteubiet lakoe tanyoe lam nuraka. Padum payah tabayeue keu teungku ka geupeuteubiet tanyoe, hai teungku-teungku meutuah, abu, abang lôn tuan, ureuëng syik lôn tuan, ka geupeuteubiet tanyoe lé teungku dalam apui nuraka, geutem seumeubeuet aneuk tanyoe, padum payah tabayeue. Aci ulée nyang na ateueh takue neupakée keunan sigoe-goe. Ci seumiké sigoe padum, ék cocok tabayeue 1 juta sibuleuen geupeuteubiet tanyoe lam nuraka. Apui rukok tutong han ék tatheun peulom apui nuraka. Cocok tabayeue 1 juta keu teungku. Watée neukheun hana cocok, neubayeue pih hana tem. 20 ribée geulakée lé teungku sibuleuen lagée tareupah aneuk jok bak babah bui. Na gasa bahasa lôn? Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Kôb gét akai gurée-gurée tanyoe neukalon. Nyan tanpa tasadari, tanyoe taéh-éh keudroe geuh, tapi gobnyan teungoh geubela geutanyoe. Ya Allah, bék neupasoe lam nuraka, pakon aneuk gobnyan ka geuseumeubeuet ilôn, ya Allah. Ya Allah, bék neupasoe lakoe nyan lam nuraka, peurumoh gobnyan ka lôn seumeubeuet, ya Allah. Ya, neukalon gét akai teungku. Ya, baru sadar geutanyoe malam nyoe, rupanya nyoe hikmah na teungku lam gampông. Maka gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet na dayah lôn kalon tanyoe nyoe pat sagoe nyan na dayah, masya Allah, luar biasa. Ya jok aneuk bak dayah. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat ureuëng beuet lam saboh gampông, lewat cru lewat teungku, nyan geupinah azeub 40 uroe lé Allah Taala lam kubu, ubena ureuëng lam gampông nyan, kubu-kubu lam gampông nyan pré azeub 40 uroe. Gara-gara lewat aneuk miet, aneuk miet beuet. Apalagi meunyoe lam gampông nyan cit na dayah, inan seumeubeuet, han teupeue pih ureuëng lam kubu, pré total tu. Geuéh-éh keudroe di dalam nyoe na jaringan wifi, mém-mém Facebook dang-dang kiamat. Nyoe keuleubihan na ureuëng beuet lam gampông. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe keuleubihan geutanyoe lom tapeurayeuk malam nisfu, peue keuleubihan nisfu Sya'ban. Nah, nyoe sebab malam nyoe malam keujadian nyoe, maka payah tapeugah nyan. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet Nabi Isa teungoh malam. Seupôt that-that gu. Karena jameun ka golom na listrik, golom na sente, golom na lilin kan. Hana si lagée lawét nyoe, man tajak tanyoe that jai sente. Peulom kamoe agam that jai sente, lhée boh sente. Hai maksud lôn lhée boh sente, bak HP pih na sente kan, jeuet tapeudeb sente. Alèh nyan sente droe teuh saboh. Hai maksud jih sente cas nyan. Alèh nyan bak kèh pih na sente, maka lhée boh sente, nyang meunan maksud lôn. Tapi jameun masa Nabi Isa ban geuteubiet seupôt that-that gu. Rupanya lam seupôt nyan bak geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét. Watée geukalon ateueh bukét, rupanya na cahaya bulat, putéh, cukup lagak. Ubé raya cahaya nyan, ubé ulée meulasah nyoe. Ubé raya cahaya ateueh bukét. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét nyan. Watée geuék ateueh bukét nyan, ban geukalon lé Nabi Isa cahaya nyang putéh nyan, teunyata sineuk aneuëk batée raya. Aneuëk batée. Meutahe teuk Nabi Isa kareuna aneuëk batée nyan lagak that cahaya. Teungoh neukalon-kalon batée nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub teuh, na hireuen? Hireuen, ya Allah. Hantom lôn kalon batée lôn dubnoe lagak meucahaya. Geukheun lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom?" "Oh, peureulée, ya Allah, ci kalon sigoe teuk." Kalon lam ateueh batée nyan. Teungoh neukalon ateueh batée nyan, dhueb beukah batée teuplah dua. Watée teuplah dua batée nyan, teunyata lam batée nyan na ureuëng. Nyan, hana teujalok teuh na laôt lam batée na ureuëng. Keujeuet droeneuh nyang hana-hana buet teuh uroe neucok parang neuplah batée-batée. Rupanya watée teuplah batée nyan na ureuëng di dalam, ureuëng dalam aneuëk batée nyan teungoh geumat tungkat. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubi saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng lam aneuëk batée nyan, "Ma ta'mal hunak?" Peue ta neupeugét droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keupada Allah. Neuibadat, ya. "Ma ta'kul?" Peue ta neupajoh? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ilôn asai deuk ku nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Macam-macam makanan, tiep uroe meugantoe-gantoe sabe, bak uroe nyoe boh anggor geupeuteubiet keu lôn lé Allah." "Ma tasyrub?" Peue ta neujieb? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Teuh grah lôn bak tungkat nyoe iteubiet ié." Masya Allah. Maka inilah janji Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rizki geutanggong lé Allah. Binatang geutanggong rezeki, apalagi manusia. Lam aneuëk batée ureuëng nyang geupeuudeb lé Tuhan, lam batée geubri rezeki. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuëk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah." 400 tahun. 400 thon. Ibeudôh bulée kok keu Nabi Isa. Masya Allah. 400 thon lam aneuëk batée geuibadat. Hana geutanyong lé bak ureuëng nyan lé Nabi Isa, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad." Umat Muhammad simalam jiibadat bak malam nisfu Sya'ban, leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada keu ureuëng nyan nyang ibadat 400 thon. Krie geuklik geumoe Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, seunang lôn, ya Allah, bila lôn nyoe neupeugét jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa pun berharap menjadi umat Muhammad karena pakon raya that pahala simalam malam nisfu Sya'ban. Taibadat. Nyang keujeuet paleng kureueng malam nyoe taibadat tanyoe, paleng kureueng ka hana tabaca Yasin meulhèe goe trok, hana tasamadiyah. Paleng kureueng ibadat malam nisfu Sya'ban, seumayang Maghrib berjamaah dan seumayang Isya berjamaah. Apalagi tatem sampai seumayang suboh berjamaah. Ya, nyan ka roh geutanyoe dalam peudeb-udeb malam nisfu Sya'ban. Ma alangkah luar biasa lom malam nyoe tatem jak, neutem duek, neudeungoe lom dakwah. Nya, mudah-mudahan nyoe keuh nyang jeuet keu ibadah geutanyoe singoh di uroe akhirat. Hadirin yang dimuliakan Allah. Peue kejadian nyang laén. Kejadian nyang laén, Nabi geutanyoe geubeudôh teungoh malam, geuteubiet teungoh malam, hana geupeugah bak peurumoh geuh. Peurumoh Nabi Siti Aisyah. Watée ka teungoh malam, geubeudôh Aisyah bak geuéh nyang sira geuéh nyan bak geubalek-balek. Lagée tanyoe éh biasa keunan. Teuh tabalek tiek jaroe siblah rak uneuen, tiek jaroe siblah rak wie. Biasa Aisyah teuh geubalek ma geutiek jaroe keudeh rak uneuen kadang. Keunong dada Nabi, teuh keunong dada Nabi bak jaroe Aisyah, keunong bak dada Nabi. Lagée meuculok jaroe lam asé leupie dada Nabi. Nyan ban dada Nabi neukalon. Beda that-that ngon dada lakoe tanyoe. Itanyoe teuh balek malam teuh keunong dada lakoe tapike bak geuneuk phot honda mumat. Tu'uem dada geuh. Hai kiban tu'uem teuh uroe geuh éh u tugaih. Trok 20 bak teuh bak u, mam nyoe tasambong-sambong bak u nyan 20 bak, ci neubayang nyoe tasambong watée karab trok u langét keuphon geuh. Yak plé aspal bak jalan, ya kan? Mampu tanyong dada geuh. Teuh geuéh malam teuh tapeuduek jaroe teuh dada, kon jaroe tapeuduek, boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang ulok teumawé trok. Di Siti Aisyah malam nyan, bak geubalek, geucok jaroe, geutiek keunoe, hana meutheun sapat, geubalek rak wie, hana meutheun sapat, preuk teukeujot geuh. Ban teukeujot geukalon uneuen geukalon wie ka hana Nabi, meususah geuteuk. Geubeudôh Aisyah bagah-bagah geujak jingeuk keudeh lam meuseujid, kareuna rumoh Nabi tanyoe sipageue ngon meuseujid. Nyan di Madinah, bak kubu Nabi jinoe, nyan keuh inan rumoh Nabi. Teuma ka lam meuseujid kan? Hai, ban ka ipeurayeuk meuseujid, rumoh-rumoh Nabi ka lam meuseujid. Beudôh Aisyah jak kalon lam meuseujid. Kadang Nabi na geuiktikaf, rupanya hana lam meuseujid. Nyang keujeuet di Aisyah, peurumoh Nabi teugadôh Nabi teungku u meuseujid geuh seutôt dak malam. Mak meunyoe gadôh lakoe tanyoe malam dak seutôt u meuseujid. Meuuroe ham teumeu. Jangankan uroe Sabtu, na nyang uroe Jumaat, lheueh tajak tatanyong bak imum syik, na deuh lakoe lôn lam kawan. Geuseuôt lé imum syik, dua boh periode ka lôn duek meusigoe tajak. Rupanya di Aisyah geujak kalon hana lam meuseujid, teuingat Aisyah ho geujak Nabi lé paki lé meususah geuteuk. Ka keumeugedong teuk lam seupôt nyan, geudong ho keuneuk jak teuma. Adak meurôh sangkira geutanyoe hai mi meutuwah lagée nyang keujadian, ka roh tadong bak ba pintoe, roh tatarek lagu sikrek. Mantong hana lakoe, teubiet su laju. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Teuma lakoe tanyoe asai gadôh, cit ka kantô polisi geuti. Hai kasus cit ka mudah that-that, nyang sabu-sabu, ganja, laén peurusan. Ka? Rupanya di Siti Aisyah ka keuh ka geudong bak babah pintoe ho tajak. Teuingat Siti Aisyah, kadang Nabi neujak bak rumoh Siti Fatimah, peurumoh Saidina, aneuk Nabi. Nabi seuréng that geujak curhat bak Fatimah. Teuingat Aisyah bah tajak bak Fatimah keudeh, kadang keudeh geujak. Geuteubiet lam seupôt nyan meugeujak teuk. Nyoe su tapak geuh. Kareuna sungu that-that, hana su sapeue kan ka meuri rayeuk su teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam-tajam teugeujak. Meu di Aceh, ureueng inong jameun di Aceh hana geubi jak tajam. Ureueng Aceh jameun meusina aneuk dara geuh nyan meunyoe na lueng deungku 50 senti, han geubi grob lueng, han jeuet ureueng inong grob lueng. Ureueng inong awai, ureueng inong lawét nyoe irigasi grob. Jameun ureueng inong han jeuet jak tajam, ureueng inong lawét nyoe deungku lom balari ngon tanyoe agam. Tanyoe barô taneuk teubiet jih ka lam barô teukeb keudeh. Nyoe teungoh geujak. Teungoh geujak, jiôh seubat lam seupôt, nyoe hana sentée lom, kiban keuneuk jak meusipak batée-batée keuh. Watée nyan di Arab, beda ngon di Arab lawét nyoe. Di Arab lawét nyoe lampu teungku simeter saboh iboh. Meupeungeuh lampu luar biasa teungku, jeuet piléh padé lam breueh. Cukôp peungeuh di Arab jinoe teungku. Nyan taeu lampu meuploh juta boh teungku, taneuk eu nyang maté saboh lampu hana tateumeung teungku. Ilôn ka hék kuseutôt-seutôt, lam até kuseutôt hana. Hana patéh cit neujak, hana teungku. Bak tanyoe niet nyang udeb le nyang maté lampu. Tanyoe hana tuho meujak, pi meunyan jak WC tajak ban tapeuhu ka sikhan malam tapeuhu hana udeb, rupanya meubola tan pane udeb. Nyan ban ureueng tanyoe. Gét bola hana gét ngon pudeb. Gét ngon pudeb hana gét bola. Gét bandua hana gét ureueng tamong. Nyoe teungoh geujak, ci deungoe lé. Ha? Kiban? Geuék RBT. Hana thot marék watée nyan. Ha? Ya intat lé Pak Geuchik. Meucamai gohlom na. Bék neuteumanyong bak dakwah, han lheueh dakwah. Iji meunyoe hawa geuneuk teumanyong bak dakwah, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba, lé nyan teumanyong laju. Peue-peue nyang neutanyong, ijaweueb lé Abdul Somad, nyan malém teutap ureueng peuet boh mazhab jeuet. Ié Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid, bék teumanyong. Nyan teungoh geujak. Pokok jih neuéh ju untuk meunyoe ka trok lôn peugah. Bukan. Ka trok bak rumoh Siti Fati, geutok-tok pintoe. Assalamualaikum. Beudôh Fatimah geujak bacut-bacut. Jak buka pintoe. Pintoe jameun. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geuseuôt lé Aisyah. "Hai, ayah na geujak keunoe, Rasulullah na trok keunoe." Geuseuôt Fatimah, "Rasulullah kon ngon droeneuh, ayah kon ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. Hana tom keujadian lagée nyoe, teungoh malam geubeurangkat, hana lôn tuho lé ho ka ayah, meususah teuk. Ka susah Aisyah, ka susah Fatimah. Beudôh Fatimah neupeugah Saidina Ali. Saidina Ali neupeugah Hasan ngon Husein, peugah mandum jak seutôt Nabi. Jak seutôt meujak teuk kheun Saidina Ali, ci tajak bak binéh bukét jih. Hideh na kuburan-kuburan, mungken Nabi keunan bak binéh bukét nyan. Beudôh jak teuk malam nyan ramé-ramé, ka jak lom Aisyah. Di sampéng nyan Fatimah. Alheuh nyan na nyang su beuet bacut su teumpat. Nyoe Hasan ngon Husein. Di likot nyan nyang gab su teumpat. Nyoe Saidina Ali, hai ngak meuri su teumpat ureueng inong ureueng agam. Ka keujak laju nunggu, rupanya trok bak binéh bukét, deuh cahaya mirah meujeureulah. Nyan, rupanya itu adalah Rasulullah. Nabi tanyoe lam seupôt meucahaya. Nabi tanyoe meucahaya lam, geuseuôt lé ureueng inong nyang na di Beurangong, "Teungku, lakoe lôn meucahaya cit teuh malam." Pakon meucahaya, geupakèk sentée ulèe gak lôn-lôn peulandok. Itanyoe jangankan lam seupôt meucahaya, lam peungeuh ipoto payah peuhu lampu han deuh. Ka, rupanya Nabi tanyoe teungoh geucrueb bak tanoh. Rupanya ié mata Nabi bulut janggot, bulut bajée, pakon teungoh geumoe. Keusoe geumoe, geumeudoa keu geutanyoe mandum teumasok keu ureueng Beurangong. Peue ta geumeudoa Nabi, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn mandum, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, in tu'azzibhum, meunyoe neuazeueb awaknyan, ya Allah, fa innahum ibaduka, awaknyan hamba Droeneuh, ya Allah, Wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, fa innaka antal azizul hakim, Engkau ya Allah yang maha mulia lagi maha bijaksana. Nyan neukheun lé Nabi. Rupanya neubeudôh Saidina Ali, Fatimah, Aisyah, neupeubeudôh Nabi geutanyoe, geutanyong bak Nabi, "Peubuet ya Rasulullah, teungoh malam droeneuh keunoe?" Neukheun lé Aisyah, "Hana neupeugah-peugah, ka neujak keunoe bak lôn." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail, ka trok Jibril bak lôn." Neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, kum, beudôh, wa salli, seumayang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Artinya Nabi geuyue meudoa. Ya, meunan. Yue meudoa. Nyang keujeuet meudoa, "Warfa' ra'saka wa yadaika," beuet dua jaroe. Jadi, teuh tameudoa, tabeuet jaroe nyoe. Ikheun lé ureuëng nyang kheun, ladôm ureuëng nyang kon ahli sunnah wal jamaah, "Man keupeue tabeuet jaroe u langét, peue Tuhan i langét?" Tabalek tanyong, meunyoe kon Tuhan i langét, pat? Seuôt lé jih, "Hai Tuhan nyoe kan barangkapat na. I Tuhan nyoe dum pat na." Boh tatanyong, "I Tuhan i miyueb na Tuhan? Na. I wateuh na Tuhan? Na. I sampéng na Tuhan? Na." Meunyoe na Tuhan mandum, teuh tameudoa meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Taputa-puta. I kamoe meuyakin bahwa Tuhan ada di mana saja. "Ainama takunu yudrikumul maut." Ya kan? Lagée tu, "Walau kuntum," peue, pat Allah, "ainama tusamma wajhullah." Di mana kamu berada, di situ ada zat Allah. Mandum dan na Allah. Yakin, cuman Allah neupeurintah neuyue beuet jaroe u lagée ureuëng geutawaf Ka'bah, geuseumayang keu geuh ukeue Ka'bah. Peue Tuhan bak Ka'bah? Kon. Pakon taseumayang keunan keu Allah yue keunan. Meunyoe sangkira Allah geuyue keudeh u laôt, sunggoh u laôt taseumayang. Maka pakon tabeuet jaroe u langét tameudoa, geupeurintah, adak Jibril geupeurintah Nabi geuyue beuet jaroe u langét meudoa. Cara meudoa cit deungoe. Nyoe cara meudoa ngat geutueng doa lé Allah. Tanyoe meudoa keu Tuhan, nyang peurtama tameudoa bak Tuhan, teuh tameulakée bak Tuhan, bék meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe mi? Hai nan deungoe tan lôn peugah. Tameudoa nyang peurtama bék ngon Tuhan bék meukoh that. Nyang keudua, teuh tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that. Nan phom? Hana. Meukoh that ngon Tuhan meunoe na, puntông that doa. Teuh tameudoa bak Tuhan meunoe na, ureuëng meunoe meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi aju ya Allah peue nyang hawa droe, nilôh na peugah lé droe leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan meukoh that ngon Tuhan. Ka tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, droeneuh leubeh teupeue," hana peugah lé. Al-Fatihah. Hanjeuet. Maka Tuhan geupeurunoe bak tanyoe, doa geupeurunoe bak tanyoe dalam doa. Peue ta peureulée tanyoe peugah bak Tuhan, walaupun Tuhan geuteupeue. Oh, peureulée kaya, peugah bak Tuhan, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini," neubi beukaya. Beumudah rezeki, lakée bak Tuhan, "Allahumma in kana rizqi fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe na rezeki lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langét neupeutreun. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutô, peugah. Oi lôn sakét, Teungku, "Allahumma syfi mardana." Oi lôn peureulée keu peurumoh beugét akai ngon aneuëk-aneuëk, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun." Oi lôn beuna aneuëk nyang saleh, Teungku, "Rabbi habli minas salihin." Peugah bak Tuhan, nyang bék meunoe, Tuhan neubi ju nyoe hana peugah lé, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that. Meudetil that. Ban tameulakée bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi beu-ék kupeugét rumoh limong boh kama. Pintoe, ya Allah, meunyoe kon bak meureubo, tapi bak dama. Alheuh nyan neubi TV beuna merek LED, alheuh nyan AC merek Toshiba. Bak dapu, ya Allah, di ateueh rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan hana payah peugah bak Tuhan. Trok bak merek TV ya atô bak Tuhan. TV LCD, AC merek Toshiba, bak pingan beumeutuléh beuna tapak gajah, alheuh nyan bak glah meutuléh mama papa. Hana payah peugah. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya, ya Allah, beuleungkap ngon asoe, ya Allah." Meunan tang. Bèk atô mandum. Lakée peurumoh bak Tuhan, peugah mantong bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, ya Allah, nyang salihah." Ka jeuet. Bék atô meunoe bak Tuhan. "Oh Tuhan, neubi peurumoh dara barô keu lôn nyang putéh, nyang cantik. Nyang lheueh nyan aneuk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, babah beubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat. Lheueh nyan, ya Allah, tumét beulagée boh manok gampông." Lakée tumét beulagée boh manok gampông, ban meuteumeung ka lagée boh iték angsa. Bukan kan doa. Buka, na deungoe leubeh teuh. Ilôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hana meukarat, droeneuh meukarat lôn. Droeneuh peue meukarat cit inoe gampông neuh. Ilôn bak kuwoe singoh baru trok keudeh. Ka BO teuh, hana panyang-panyang meulayeue. Dakwah cit BO jih, jih ata BO mangat nyoe ka le pane lom. Lagée tanyoe pajoh rujak, iboh rujak dua aneuk lam cupé kop mangat, ban ibeuet saboh ayam tho ék mubuet. Ka, meunyoe meunan Nabi geutanyoe teungku geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Saidina Ali, tanyong lé Aisyah Fatimah, geupeugah trok Jibril. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, beudôh, seumayang, meudoa." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadzihil lailah, Jibril? Peue malam malam nyoe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadzihi lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe, nya, ni malam nyoe, ya malam nyoe. Nyoe teungoh teuhah pintoe langét nyoe. Sini kala watèe. Han deuh taeu tanyoe. Malam nisfu Syakban, geubuka ban tujoh lapéh pintoe langét. Mudah-mudahan malam nyoe beuteubuka cit. Alheuh nyan malam nyoe yuftahu fiha abwabu salasumi'ati babin minar rahmah wal maghfirah. Malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah dan pintoe maghfirah, pengampunan. Malam nisfu, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i Muhammad. Malam nyoe geupeuampon ubena dosa gata, umat gata Muhammad. Ya, malam nyoe malam amnesti besar-besaran. Nyang keujeuet talakée bak Allah, ya Allah, mandum teuh malam nyoe beuampon dosa. Nyang peurtama beuampon dosa tukang dakwah, ya Allah. Alheuh nyan beuampon dosa panitia dakwah, ya Allah. Beuampon dosa ureuëng deungoe dakwah, ya Allah. Ampon dosa awak thon. Tolong na awak meukai luwa. Na tiga dam doa je mandum. Pokok jih mandum tu mandum beuampon dau. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billah. Ureuëng nyang hana syirik keu Allah mandum geupeuampon. Muphom, meunyoe syirik hana geupeuam, nyan cukôp yo teuh meunyoe hana ileumé tauhid. Tapi neukheun lom lé Jibril, na cit umat gata